Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, Ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изычэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Ныбджэгъухэр, мыщ бэрэ къэтыныр зэхьылӏэгъагъэр фирхьауныр Тхьэм енэкъокъунэу зэрэпылъыгъэр ары. Зиусхьаныр Израилым ицӏыфхэр пщылӏыпӏэм къырищыжьынхэу фэягъ, ау Мысыр фирхьауным ахэр къымытӏупщыжьынхэу тыриубытэгъагъ. Арти Тхьэм Мосэрэ Хьарунэрэкӏэ Мысырым гъогогъуибгъо тхьамыкӏэгъошхохэр къыфигъэкӏуагъэх. А шӏэгъошӏэгъэ пстэуми пачъыхьэр къырагъэуцолӏагъэп, Тхьэм къыӏуагъэр ыгъэцэкӏагъэп, израил цӏыфхэр къытӏупщыжьыгъэхэп. Непи а къэбарыр лъыдгъэкӏотэщтышъ, аужырэ япшӏэнэрэ тхьамыкӏэгъошхор Тхьэм фирхьауным къызэрэфыригъэхыгъэр тлъэгъущт. Мыщ ыпэрэ къэтыным пачъыхьэм Мосэ къыриӏогъэгъэ аужырэ гущыӏэхэр щызэхэшъухыгъэх, Санэӏу икӏ, ащ нахьыбэрэ зэсэмыгъэлъэгъужь, джыри зэ узыщыслъэгъурэ мафэм улӏэщт. Джы тхылъэу Къикӏыжьыныр зыфиӏорэм ияпшӏыкӏузэнэрэ шъхьэ зыфэдгъэзэнышъ, Тхьэм Мосэ ыбзэкӏэ фирхьауным къыриӏуагъэм тыкъеджэн. Мосэ фирхьауным риӏуагъ, Зиусхьаным ыӏорэр мары, Чэщныкъомэ адэжь Мысырым сыкъыщекӏокӏынышъ, щыпэлъфэу Мысырым щыряӏэхэр зэкӏэ лӏэщтых. Фирхьауным ищыпэлъфэу пачъыхьэ тахътэм тетӏысхьащтым къыщегъэжьагъэу мыжъо шъхьалымкӏэ агъэхьаджырэ пщылӏ бзылъфыгъэм ищыпэлъф нэсыжьэу. Былымхэм ящыпэлъфхэри лӏэщтых. Зэрэ Мысырэу фэдэ джы нэс къэмыхъугъэуи тапэкӏи къэмыхъущтэуи гъы мэкъэшхом зыкъыщиӏэтыщт. Ау израил цӏыфхэми ахэм ябылымхэми зыпари къащышӏыщтэп. Зиусхьаным Мысырымрэ Израилрэ зэрэзэфимыгъадэхэрэр джащыгъум къэшъулъэгъущт. Уиӏумэт цыхьэшӏэгъухэр садэжь къэкӏонхэшъ, шъхьащэ къысфашӏынышъ къысаӏощт, Уауж ит цӏыф лъэпкъыр зэрэщытэу зэрэуигъусэу икӏ. Ащ ыуж сэ сызикӏыщтыр. Ар риӏуи, Мосэ губжыгъэу фирхьауным къыкӏэлъырыкӏыжьыгъ. Зэрэтлъэгъурэмкӏэ, Тхьэм адрэ тхьамыкӏэгъошхоу Мысырым къыфигъэкӏуагъэхэм анахь ӏаежь джыри къыфыригъэхынэу хьазырыгъ. Мысырым ис щыпэлъф пэпчъ зэрэлӏэщтыр Тхьэм къариӏуагъ. Ар тхьамыкӏэгъошхо дэдэба? Сыда адэ Израилым ищыпэлъфхэм къяхъулӏэщтыр? Мысырмэ афэдэу ахэри лӏэщтха? Мысыр цӏыфхэм афэдэу ахэри зэрэпсэкӏодышӏагъэхэм къыхэкӏэу Тхьэм ихьыкум анэмысыным яӏоф тетыгъэп. Ау шъыпкъэныгъэ къафызиӏэ Тхьэм Израилхэр хьадэгъум щиухъумэнхэу зигъэхьазырыщтыгъэ. Ныбджэгъухэр, Тхьэмкӏэ шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфыр Тхьэм иӏэпыӏэгъуи игукӏэгъуи зэрахэмыныщтым ищыс мыщ дэжьым тэ тлъэгъурэр. Тхьэм израилхэм ятэ пӏашъэу Ибрахьимэ ӏуагъэу къыдишӏыгъэр щыгъупшагъэп, игущыӏэ шъыпкъэу къэнагъ. Цӏыфхэм сызэрашӏэным сыпымылъ, шӏу зызэрязгъэлъэгъущтыми семыгупшыс. Ахэр згъэпцӏэнэу сыгум имылъ. Сифедэ зэрязгъэшӏэщтым семыус. Бэмэ агу къызэзгъэӏуным сыкӏэмыхъопс, сищытхъу зэрязгъэӏуным семыус. Къысэтхьагъэпцӏэкӏхэми ар сшӏомыӏоф, къызэрэсэплъхэрэми сыпымылъ. Тхьэшхом сыфэлэжьэнэу сыгуми илъ, ащ игущыӏэхэр сыгуми илъ. Тхьэм къыушъхьатырэ ӏофым сэ сызыфещ, ащ ыгу къызэрэсэӏуным семызэщ. Тхьэм къысфигъэзэгъэ ӏофым сагъэгушӏу, ащ игущыӏэ къабзэхэм сыгу къагъэгушӏу. Цӏыфхэм зэхязгъэхынэу сыпылъ, Тхьэм къытфишӏэрэр анахьышӏу. Гъощэгъэ дэдэу сэ сыщымыт, сишъыпкъагъэ зышӏэрэ Тхьэм сигъэгъощэнэу щымыт. Зыпсэ сфэзытыгъэм игукӏэгъу сшъхьащыт. Сӏорэ сымышӏэжьэу къащэхъу, Тхьэшхом игущыӏэ сэ ясэӏо. Шъхьэ сыфимытыжьэу къашӏошӏми, Тхьэм сыкъеухъумэшъ, джар зэжъугъашӏэ. Сызэрамыпэсынэу гущыӏэ сымыӏу, ау щытми агухэр къысэмыӏу. Тхьэм игущыӏэхэр сыгум къыщэӏу, щытхъур зиер си Тхьэ лъапӏ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Мыщ ыпаӏокӏэ зэрэхэдгъэунэфыкӏыгъэу, Тхьэмрэ Фирхьаунымрэ язэпыщытыныгъэ джыри ухыгъэ хъугъэп. Израил цӏыфхэм ящыпэлъфхэр мылӏэнхэм пае, ахэм ашӏэн фаеу Тхьэм Мосэ къыриӏуагъэм ехьылӏагъэу Псэлъэ Лъапӏэм итхагъэм тыкъеджэн. Зиусхьаным Мосэрэ Хьарунэрэ къариӏуагъ, Мы мазэм ияпшӏэнэрэ мафэ нэбгырэ пэпчъ иунагъо, унагъом пае зэрэщытэу, зы шъынэ зэриштэн фаер израил лъэпкъым зэрэщытэу ешъуӏу. Зы шъынэр ашхыным пае унагъом цӏыф пчъагъэу исыр макӏэмэ, ягъунэгъу анахь благъэм ар дарэгощ, нэбгырэ пчъагъэу зэрэхъухэрэр къыдэлъытагъэу. Нэбгырэ пэпчъ ышхын ылъэкӏыщтыр зыфэдизыр къэшъулъыт. Къыхэшъухыщтхэр фэныкъуагъэ гори зимыӏэ псэушъхьэхэу илъэс хъугъэхэр ары. Ахэр мэлхэм е пчэнхэм къахэшъущхэмэ хъущт. Тӏы ыкӏи ачъэ цӏыкӏухэр мы мазэм япшӏыкӏуплӏэнэрэ мафэ нэс зэрэпсэухэу шъуӏыгъхи, пщэпэ зэхэогъум зэкӏэ израилхэм ахэр арэукӏых. Къурмэн шъушӏыгъэ псэушъхьэхэм алъ щыщ шъуипчъэихьапӏэмэ аблыпкъхэмрэ пчъашъхьэхэмрэ ащышъуф. Джа чэщ дэдэм машӏокӏэ гъэжъагъэу мэ ӏашӏухэр зыпихырэ уцхэр зыхэлъ лыр тэджэпс зыхэмылъ хьалыгъу гъэжъагъэр игъусэу шъушхы. Лыр цӏынэу е гъэжъуагъэу шъумышхы, машӏокӏэ жъугъажъэ, шъхьэхэри, лъакъохэри, кӏэтӏыйхэри зэригъусэхэу. Пчэдыжьым нэс зыпари къэшъумыгъан, зыгорэ къэнагъэмэ, жъугъэстыжь. Шъузэрэшхэщтыр мары. Шъуищыгъын ӏэпакӏэхэр бгырыпххэм адэшъуупкӏэх. Лъэкъопылъхьэхэр шъущыгъын, бэщхэр шъуиӏэдэкъэнхэ фае. Псынкӏэу шъушх. Ар сэ сцӏэ пае шъхьафитныгъэм имэфэкӏ пчыхьэшъхьашхэу щыт. А чэщым сэ Мысырым сыкъыщекӏокӏынышъ, цӏыфхэмрэ псэушъхьэхэмрэ ящыпэлъфхэр згъэлӏэщтых, Мысырым итхьэхэми яфэшъуашэ язгъэгъотыщт. Сэры, Зиусхьаныр. Лъыр шъо шъузэрыс унэхэм тамыгъэу ателъыщт. Лъыр зыслъэгъукӏэ, сэ сыблэкӏыщт. Мысырым сыкъызыфырехкӏэ, лӏэныгъэр шъо къыжъунэсыщтэп. Ныбджэгъухэр, ти Тхьэу Зиусхьан илъэшыгъэрэ Ащ иамалхэмрэ умыгъэшӏэгъонхэ плъэкӏырэп. Тхьэм иинагъэ узегупшыскӏэ, гум щынагъор къехьэ. Ау Мысырым ифирхьаун ар емыгъэунэфыфэ къыгурыӏуагъэп. Гумэкӏи гукъауи сэ сыхэмыкӏ, Сыгу ихъыкӏырэ хэт есӏон? Сэлъыхъо сызэупчӏыжьы бэрэ, Хэт ишӏуагъэ сэ къысэкӏын? Си Тхьэ лъапӏэ сэ селъэӏу, Сыгу ихъыкӏырэр ащ къыгурэӏу. Сыгу кӏэхэкӏырэм ар щыгъуаз, Ынэшӏу къысщыфагъэу ар къысэплъ. Си Тхьэ лъапӏэм сыкъелъэгъу, Сигухэкӏи къызделъэгъу. Сыкъэзгъэшӏыгъэм сыфэӏорышӏ, Ынэшӏу къысщыфагъэу сызылъещ. Си Тхьэ лъапӏэр сэ къызгурыӏуагъ, егъашӏэми сыкӏыгъунэу тесыубытагъ. Гъунэ имыӏэу сигъэгушӏуагъ, зыфэзгъэзэнышъ сыфэлэжьэн. Икъэбарышӏур цӏыфхэм ясӏон, зэлъязгъэшӏэн игугъэпӏэшӏу. Цӏыф пстэури ащ шӏу зэрилъэгъурэр егъэзыгъо хэтхэм афэсӏотэн. Зиусхьан лъапӏэм сигъэлъэгъугъ, Зиусхьан лъапӏэм къызгуригъэӏуагъ, Тхьэм лъэшэу узэрэфэлэжьэщтыр, Тхьэр шӏу плъэгъун зэрэфаер. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Джы тыкъэуцунышъ, Израилым ицӏыфхэр хьадэгъум щиухъумэнхэм ыкӏи ахэр Мысырым игъэпщылӏыпӏэ къырищыжьынхэм пае Тхьэм рихъухьагъэм тызэдегупшысэн. Ар гухэлъ хьалэмэтэу щыт, цӏыфым иеплъыкӏэкӏэ щхэнэу къыпшӏошӏы. Ахэр шъынэм ылъыкӏэ къыгъэнэжьынхэу фэягъ. Зы бжьыгъэ цӏыкӏуи зытемылъ шъынэм ылъыкӏэ, япчъэмэ ащэфын фэегъэ лъымкӏэ. Шъынэм ылъ закъу ныӏэп ахэмэ ящыпэлъфхэр къэзгъэнэжьынхэ зылъэкӏыщтыгъэр. Тхьэр Мосэрэ Хьарунэрэ къызадэгущыӏэм ыуж, ахэм Израилым инахьыжъхэр зэкӏэ къаугъоихи, шъынэр къурмэн зэрашӏыщтым ехьылӏагъэу адэгущыӏагъэх. Израилым инахьыжъхэм ящыпэлъфхэр хьадэгъум щиухъумэнхэу Тхьэм зызэригъэхьазырырэр Израилым инахьыжъхэм зызэхахым, зырадзыхи, Тхьэм шъхьащэ фашӏыгъ. Ащ ыуж Израилым инахьыжъхэми, зэкӏэ израил цӏыфхэми Тхьэм Мосэ къыриӏуагъэр агъэцэкӏагъ. Мары псэлъэ лъапӏэм ар зэритхагъэр. Чэщныкъом Зиусхьаным Мысыр чӏыгум ис щыпэлъфхэр зэкӏэ ыгъэлӏагъэх, тахътэм тес фирхьауным ищыпэлъф къыщегъэжьагъэу хьапсым чӏэсым ищыпэлъф нэсыжьэу. Былымхэм ящыпэлъфхэри ахэмэ адигъэкӏуагъэх. Фирхьаунри, ащ иӏумэт цыхьэшӏэгъухэри, мысыр цӏыфхэри зэкӏэ чэщым къэтэджыгъэх, сыда пӏомэ зэрэ Мысырэу тыдыкӏи щыхьадэгъошхуагъ, зыгорэ зэрымылӏыкӏыгъэ унагъо щыӏэжьыгъэп. Джаущтэу а чэщ щынагъом Тхьэм Мысыр чӏыгум иӏоф ыӏуагъ. Чэщныкъом къутэжьыр зышӏырэ мэлэӏичыр Мысырым къышъхьащыбыби, фирхьауным ищыпэ бын къыщегъэжьагъэу хьапсым чӏэсмэ ящыпэ бынхэм анэсыжьэу зэкӏэри ыгъэлӏагъэх. Зэрэ Мысырэу а чэщым хьадэгъэшхомрэ щэӏу макъэхэмрэ зэлъаштагъ. Сыда пӏомэ зыгорэ зэрымылӏыкӏыгъэ мысыр унагъохэм ахэтыгъэп. Сыда адэ израилхэм яунагъомэ къащышӏыгъэр? Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Мысырым ипачъыхьэ фирхьауны израилхэр къызэритӏупщынхэ фаем нэмыкӏ хэкӏыпӏэ иӏэжьыгъэп. Хэта Зиусхьаныр, Ащ седэӏунышъ, Израилыр къэстӏупщынэу? Зиусхьаныр сэ сшӏэрэп, Израилыри къэстӏупщыщтэп ыӏуи, Мосэрэ Хьарунэрэ ащ къызэрариӏогъагъэр ыпшъэкӏэ зэхэшъухыгъ. Ау ыкӏэм зынэсхэм, пачъыхьэри зэкӏэ мысырхэри, Ибрахьимэ, Исхьакъ, Исраил ятхьэу кӏочӏэ пстэури зиӏэрылъхьэр зэрэщыӏэм, ар илъэшыгъэкӏэ ежьхэм тхьэкӏэ агъэуцухэрэм е удыгъэхэр зезыхьэхэрэм зэратекӏорэм къеуцолӏэнхэ фаеу хъугъэ. Зыгори Тхьэм пэуцужьынышъ, текӏон ылъэкӏыщтэп. Джа чэщым исраилхэр Мысырым къикӏыжьыгъэх. Мысыр цӏыфхэм ахэмэ къаратыгъэ мылъкушхор аӏыгъэу хэгъэгур къабгынагъ. А хъугъэ-шӏагъэр псэлъэ лъапӏэм къызэритхырэр мары, Исраилхэр, Мосэ зэрариӏуагъэм фэдэу, мысырхэм дышъэм, тыжьыным ахэшӏыкӏыгъэ пкъыгъохэмрэ щыгъынхэмрэ къаратынхэу ялъэӏугъэх. Зиусхьаным мысырхэм агухэр израил лъэпкъым къыфигъэшӏугъэхэти, зэрялъэӏугъэхэр къаратыгъэх. Джаущтэу мысырхэм къаратын фэягъэр израилхэм къаӏахыгъэх. Израил цӏыфхэр Мысырым илъэс шъиплӏырэ щэкӏырэ щыпсэугъэх. Джа зэкӏэ зыкӏэхъугъэр Тхьэм зэгорэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэр ыгъэцэкӏэжьыным пае. Непэ зэхэшъухыгъэ къэбарыр Пэсахъ мэфэкӏым епхыгъ. Зыщыбгъэгъупшэ мыхъунэу мэхьанэ ин зиӏэ зы ӏофыгъо мы хъугъэ-шӏагъэм къыхэогъэщы. Ар зэхьылӏагъэр Лъыр къэслъэгъунышъ, шъузблэкӏыщт ыӏуи, Тхьэм израилхэм къызэрариӏогъагъэр ыкӏи ащ ишӏуагъэкӏэ ящыпэлъфыхэр мысырхэм ягъусэхэу зэримыгъэлӏагъэхэр ары. Ахэр лӏагъэхэп, сыда пӏомэ Тхьэм шъынэм ылъыкӏэ зыкъызэрэбгъэнэжьыщтым игъогу къафызэӏуихыгъ. Ау а лъыр зипчъэ щымыфэгъэ унэм исыгъэ щыпэлъфыр лӏэн фэягъэ. Израилхэм ащыщ горэм исабый лажьэ зимыӏэ шъынэм ыпсэ зыкӏагъэгъун фаем ехьылӏагъэу ятэ еупчӏыгъагъэмэ, мыщ фэдэ джэуап ритыжьыныгъэкӏи мэхъу, Сишъау, типсэкӏодхэм къахэкӏэу щыпэлъфэу дунаим тет пстэуми Тхьэм ихьыкум ателъ. Тэ зэкӏэми Тхьэм ихьыкум тифэшъуаш. Ау Тхьэр зэрэгукӏэгъушӏым къыхэкӏэу тхьамыкӏагъор къыднэмысыным пае, дагъо гори зимыӏэ шъынэр къурмэн тшӏынышъ, ащ ылъ щыщ типчъэхэм ащытфэнэу къытиӏуагъ. Псэкӏодым ипэгъокӏыр лӏэныгъэр арэу зэрэщытым къыхэкӏэу шъынэр лӏэн фае. Тхьэр шъыпкъэ закӏэу зэрэзэхэлъым къыхэкӏэу типсэкӏодхэм рэхьатэу яплъын ылъэкӏырэп. Шъынэр о пчӏыпӏ, тятэшхо Ибрахьимэ ыкъо ычӏыпӏэ тӏыр къурмэн зэришӏыгъэм фэдэу тэри о пчӏыпӏэ шъынэр къурмэн тшӏыщт. Ти Тхьэ шъыпкъэ закӏэу зэхэлъ, ащ псэкӏодыр фэщэчырэп. Игущыӏэ теукъэбзы, типчъэ лъыр щыфагъэ зыхъукӏэ, ар тиунэ блэкӏыщт. Ныбджэгъухэр, ти Тхьэу тыкъэзгъэшӏыгъэм лъэшэу шӏу тызэрилъэгъурэм къыхэкӏэу псэкӏодым тыхэзыщэгъэ шэйтаным тыӏэкӏэмыкӏодэным пае, тэщ пае ащ енэкъокъунышъ, тыкъыгъэнэжьынэу Исус Къэгъэнэжьакӏор мы дунаим къыгъэкӏуагъ. Шъошэ фыжь кӏыхьэр сыдэу дахэу шӏэтырэ! Шъошэ кӏыхьэ зифэшъуашэр Исус цӏыфэу къыгъэнэжьхэрэр, Исус ылъ къабзэкӏэ ытхьакӏыгъэхэр, хьазаб кӏуапӏэм къыхищыжьыгъэхэр, шъошэ фыжьыр зыщилъагъэхэр Исус ыпашъхьэ рищэжьыгъэх. Хьазаб кӏуапӏэ зиӏэхэу, шӏункӏэ ӏаем хэтыхэу, шъошэ фыжьыр зымылъэгъу щыӏэ цӏыфхэр куупӏэм шъукъыхэкӏ. Пщэгъо нэфыри шъулъэгъу, ошъо шхъуантӏэри шъуихэгъэгу, гугъэу шъуиӏэр шъхьащихыжьэу Исус ылъыкӏэ шъуетхьакӏыжьы. Исус ылъ къабзэ, къащым щыкӏэчъыгъ, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр къытитынэу, Тхьэм ихэгъэгу тырищэнэу. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Адам къытекӏыгъэ цӏыфхэр зэкӏэ Тхьамкӏэ мысыр цӏыфхэмрэ израилхэмрэ ясабый щыпэлъфыхэм афэд. Тхьам ихьыкум лъапӏэ тащыщ пэпчъ егъэмысэ, лӏэныгъэри хьыкумри ащ ыпашъхьэ итых. Ащ ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэу Рим къэлэшхом дэсым тхылъэу афитхыгъэм тегъэгъуазэ. Иисус Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэу яӏэм игъогу ары Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ цӏыфхэм шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэрэ гъогур. Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэуми шъыпкъагъэ яӏэу елъытэ. Цӏыф зэхэдзыныгъэ зи щыӏэп, сыда пӏомэ, цӏыф пстэуми псэкӏод ашӏагъ, Тхьэм ыдэжь къикӏырэ щытхъушхомкӏи ӏахьэ яӏэп. Тыкъэнэжьыным пае сыда тшӏэн фаер? Сыдэущтэу Тхьэр ежь ишъыпкъагъэ шӏомынэжьэу псэкӏодышӏхэр псэкӏодэу ашӏагъэхэм къахищыжьыщтха? Ащ бэрэ тегущыӏэн фаешъ, чыжьэу тыхэмыхьэу хэдгъэунэфыкӏмэ тшӏоигъор израилхэм хьадэгъумкӏэ пшъэдэкӏыжь амыхьыным пае шъынэу аукӏыгъэхэр Адам зэкӏэ къытекӏыгъэхэм япсэкӏод уасэ ытынэу дунаим къэкӏонышъ, зылъ зыгъэчъэн фэегъэ Къэгъэнэжьакӏом итамыгъэу зэрэщытхэр ары. А Къэгъэнэжьакӏом ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ апостол Петр апэрэ тхылъэу ытхыгъэм, апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Коринф къалэм дэсхэм апэрэ тхылъэу афитхыгъэм мыщ фэдэу арытхагъ, Христос къурмэныпхъэ къытфэхъугъ. Ар шъынэу Пэсахъ мэфэкӏ мэфэшхохэм адэжь Тхьэм къурмэныпхъэу фашӏыщтыгъэм фэд. Арышъ, ящыпэлъфхэр хьадэгъум щыухъумагъэхэ хъунхэм пае израилхэм япчъэхэм ащафэгъэгъэ шъынэлъыр къэхъущтым инэшанэу щытыгъ. Дунаим и Къэгъэнэжьакӏо зышӏошъ хъурэ пстэуми Тхьэм пшъэдэкӏыжь къатыримылъхьаным пае Иисус ылъэу къащым щигъэчъагъэр къегъэлъагъо. Типсэкӏодхэр Тхьэм къытфигъэгъунхэ ылъэкӏыным пае Къэгъэнэжьакӏом ылъ ыгъэчъагъ. Джэхьнамэм шъущиухъумэным, Тхьэм ыпашъхьэ егъэшӏэрэу шъуитын зэрэшъулъэкӏыщтым игугъэпӏэ пытэ къытэзытырэ лъы лъапӏэм ехьылӏагъэу атхыгъэр шъо шъушӏошъ мэхъуа? Пщыныжьым имафэ къызщысырэм, Тхьэм ихьыкум щынагъо ащ шъущиухъумэщт. Ау ащкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуимыӏэмэ, мысырхэм къафэсыгъэ тхьамыкӏагъом фэдэм зыщышъуухъумэн шъулъэкӏыщтэп. Ныбджэгъухэр, Тхьэм мысыр цӏыфхэм ящыпэлъфхэр ыгъалӏэхи, Израил лъэпкъыр пщылӏыныгъэм къызэрэрищыжьыгъэм ехьылӏагъэу мыщ ыпэрэ къэтыным щызэхэшъодгъэхыгъ. Ау ар дэдэм израилхэм ящыпэлъфхэр лӏэныгъэм ащиухъумагъэх, сыда пӏомэ Тхьэм къурмэн фашӏыгъэ шъынэм ылъ щыщ япчъэхэм ащафэгъагъ. Ежь Тхьэ шъыпкъэм ахэм къариӏогъагъ, Лъыр шъо шъузщыпсэурэ унэхэм тамыгъэу ателъыщт, лъыр къэслъэгъунышъ, шъузблэкӏыщт. Джаущтэу джа чэщым израил лӏакъохэр зэкӏэ Мысырым къикӏыжьыгъэх. Джа Пэсахъ чэщыр ахэмкӏэ гушӏогъошхуагъ. Гугъэ ӏэпакӏэ гори къафэмынэжьыфэ илъэсишъэ пчъагъэхэм Мысырым ахэр щагъэпщылӏыгъэх, анахь ӏофшӏэн къинхэм яхьазаб хэтыгъэх. Ау джы ахэр шъхьафитыгъэх. Пэсахъ чэщым Тхьэм ахэр шъхьафит ышӏыжьыгъэх, пщылӏыныгъэм ипшъэхъоу ателъыгъэхэр зэпиутыгъэх. Ибрахьимэ, Исхьакъ, Якъубэ къатекӏыгъэхэм къаритынэу ыӏуи, Тхьэм бэшӏагъэу ӏуагъэ зыфишӏыгъэгъэ Къэнаӏан чӏыгум къыщэжьынхэм пае шъоф нэкӏым зэпырищынхэу израил цӏыфхэр ащ къыгъэгугъагъэх. Къэнаӏаныр ар Якъубэрэ ыкъохэмрэ Юсыф дыщыӏэнхэу Мысырым къэмыкощыжьыфэхэ зыщыпсэущтыгъэхэ чӏыгур ары. Мы уахътэм а чӏыгум зэреджэхэрэр Палестинэр е Израилыр. Ныбджэгъухэр, Тхьэм израил цӏыфхэр шъхьафит зэришӏыжьыгъэхэм фэдэу ежьыркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр къиныгъохэм апхырещы. Гъэрэу зыубытыгъэ узым, гузэжъогъу тхьамыкӏагъом къыӏэкӏехыжьы, чӏыпӏэ пытэ къыреты. Щыӏэныгъэм ихыдзэ-псыдзэшхо тызэрэпхырыкӏын ылъэкӏыщт амалэу ишӏулъэгъукӏэ тятэ къытитыгъэр тигунэхьышӏэгъэ пстэури зэрэттырихыгъэ Исус Христос ары. Си Тхьэ лъапӏэ лъаг, лӏагъэхэм сафэгъэдагъ цӏыфхэм. Исус ишъуашэ зыщысэлъэм, Исус икъащ зызесэӏулӏым. Псэкӏод шӏагъо сиӏэр Исус икъащ есӏулӏэу, гонахь шӏагъо сиӏэр Исус икъащ есӏулӏэу. Цӏыфмэ къысаӏо, си Тхь, лӏагъэм уфэдэба Исус укӏыгъумэ, ары зэрэщытыр, си Тхь, лӏагъэм сыфэдэнэу сыфай. Аущтэу сылӏагъэмэ, Исус сигъусэу Тхьэм икъэбарышӏур сэ сэгъэӏу. Цӏыфхэм агуи къыдэсщэенэу сыфай Тхьэми сыфэӏорышӏэнэу. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Тхьэу Зиусхьан щытхъу фэтэшӏы. Тхьэм израилхэр фирхьауным идзэ зэрэщиухъумагъэхэм икъэбар джы шъуедгъэдэӏущт. Мары Мосэ тхьалӏыкӏом Тауратым ар зэрэритхагъэр. Израил цӏыфхэр бзылъфыгъэхэмрэ сабыйхэмрэ анэмыкӏэу хъулъфыгъэхэр нэбгырэ 600 хъоу Рамсес къалэм къыдэкӏхи Сукъот къалэм кӏуагъэх. Ахэр зэкӏэ лъэсэу кӏощтыгъэх. Цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафхэм ащыщхэр бэ хъоу ахэмэ къадежьэгъагъэх. Мэл-пчэнхэри былымхэри бэдэдэу ягъусагъэх. Юсыф ихьадэ къупшъхьэхэр Мосэ зыдырихьыжьэжьыгъэх, сыда пӏомэ Юсыф Израил ыкъохэм, Тхьэр ӏо хэмылъэу къыжъудэӏэпыӏэнэу къышъуфэкӏощт, арэущтэу зыхъукӏэ, сикъупшъхьэхэр зыдишъухыжьых ариӏуи, тхьэлъанэ аригъэшӏыгъагъ. Мафэрэ Зиусхьаныр ошъопщэ пкъэоу апэ итэу кӏозэ, гъогур къаригъэлъэгъущтыгъэти, чэщырэ нэфынэр къаригъэлъэгъуным пае мэшӏо пкъэоу щытыгъэти, джащ ишӏуагъэкӏэ мафэри чэщри ахэмэ кӏон алъэкӏыщтыгъэ. Пщэгъо пкъэури. Мафэрэ пщэгъо пкъэури, чэщырэ мэшӏо пкъэури зэ нахь мыхъуми Израилым ицӏыф лъэпкъ ыпашъхьэ икӏыгъэхэп. Етӏанэ Зиусхьаным Мосэ къыриӏуагъ, Израил цӏыфхэм агъэзэжьынышъ, хым пэгъунэгъоу япщыпӏэхэр агъэуцунхэу яӏу. Джащыгъум фирхьауным ыӏощт, Израил цӏыфхэр а чӏыгум игъощыхьагъэх, ахэр шъоф нэкӏым иубытагъэ хъугъэх. Сэ фирхьауным ыгу къызэшӏуезгъэдзэнышъ, шъуауж къизгъэхьащт. Джащыгъум фирхьауными ащ игъусэ дзэми сакъытекӏонышъ, скӏуачӏэ зыфэдэр къязгъэлъэгъущт, мысырхэми сэ сызэрэ Зиусхьаныр къашӏэщт. Израилхэм джаущтэу ашӏыгъ. Мысырым ипачъыхьэ израилхэм кӏатхъужьыгъэу зыраӏом, израилхэм апае фирхьауными ащ иӏумэт цыхьэшӏэгъухэми агухэр къызэкӏэнагъэх. Ахэмэ аӏуагъ, Сыда тэ тшӏагъэр? Израил цӏыфхэр ттӏупщыжьхи, ӏоф тфэзышӏэн тимыӏэжьэу тыкъэнагъ. Фирхьауным икупсынкӏэ къызэкӏишӏи, дзэр къызэригъэгъусагъ. Ащ анахь купсынкӏэ зэтегъэпсыхьагъэу шъихрэ Мысырым иӏэ нэмыкӏ купсынкӏэхэмрэ ахэмэ афэгъэзэгъэ цӏыфхэр зэракӏыгъухэу зыдырищэжьагъэх. Мысырхэм ядзэ фирхьауным ишхэри, купсынкӏэхэри, шыухэри зэкӏэ зэрэзэгъусэхэу дзэр зэрэщытэу израилхэм ауж къихьэхи, къызщыуцугъэхэ хыӏушъом дэжь къащыкӏэхьагъэх. Фирхьауныр къэблэгъагъэу израилхэр къызызэплъэкӏхэм, мысырхэр ауж зэритхэр къалъэгъугъ. Арти ахэр лъэшэу къэщтагъэхэу Зиусхьаным мэкъэ ӏэтыгъэкӏэ елъэӏухэу аублагъ. Ахэмэ Мосэ раӏуагъ, Сыда Мысырым къэунэхэр итыгъэхэба мыщ тыщылӏэнэу тыкъызфэпщагъэр? Сыда Мысырым тыкъипщи къытэпшӏагъэр? Мысырым тис зэхъум къыотӏогъагъэба, Рэхьатэу тыщыгъаӏ, мысырхэм тафэгъэлажь. Мысырхэм тызэряпщылӏэу тыкъэнэгъагъэмэ, тэркӏэ нахьышӏугъи шъоф нэкӏым тикӏодэным нахьи. Ныбджэгъухэр, Тхьэм пытэу гомыт цӏыфхэм Ащ ӏоф зэришӏэрэм яцыхьэ зэрэтырамылъхьэрэм къыхэкӏэу, дунаир ыӏэ имылъэу, зыфаер ымышӏэу ары къызэрашӏошӏырэр. Ау Тхьэм ихьисап ишапхъэхэр тэ къэтлъэгъунхэу щытэпышъ, Мысыр пщылӏыпӏэм къырищыжьыгъэхэу къырищэжьэжьыгъэгъэхэ израил цӏыфмэ афэдэу тэ тхьаусыхэ, тэркӏэ нахьышӏоу Тятэ лъапӏэм ышӏэрэм тицыхьэ тедгъэлъырэп. Ау хэта Тхьэм нахьышӏоу тэ тызылъэгъури, ӏэпыӏэгъу къытфэхъури? Сынэпсхэр къетэкъохых, си Тхь, уапашъхьэ сэ сыкъеуцо. Сызщыгугъырэр оры, си Тхь, сыолъэӏу пкъэу къыскӏэуцу. Сыкъызэхэх, си Тхьэ лъапӏ, Сызщымыгъэгъупш, си Зиусхьан, Исус ыцӏэкӏэ сыкъыолъэӏунэу, джэнэтыр о къысэптынэу. Сыкъыхэпхыгъ о си Тхьэ лъапӏ, ау усимыгъусэу зи сфэшӏэщтэп. Исус гъусэ къысфэхъуи къыздеӏ, силъэпкъэгъухэм игъогу агурыгъаӏу. Агурыӏорэп икъоу Исус укъызфэкӏуагъэр, гурыӏогъошӏу афэшӏ ар тицӏыфхэм. Сафэгумэкӏы а зэкӏэми, си Тхь, о къыздеӏи ясэгъэӏуат ар тицӏыфхэм. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Сыда израил цӏыфхэм аӏощтыгъэр? Сыда ахэм Тхьэм цыхьэ зыкӏыфамышӏыщтыгъэр? Пщылӏыныгъэм ибжь атезыхыжьыгъэ Тхьэм ахэр фирхьауным идзэкӏолӏхэм ащиухъумэщтыгъэхэба? Ащиухъумэныгъэхи адэ, ау израилхэр ащ егупшысэжьынхэ алъэкӏыщтыгъэп, сыда пӏомэ апэкӏэ хыр щыӏагъ, абгъухэмкӏэ къушъхьэхэр щытыгъэх. Зыубытыжьынхэ е зыукӏынхэ зылъэкӏыщтыгъэ фирхьауным идзэ аужкӏэ кӏэкӏэу итыгъэти, лъэшэу щтэгъагъэх. Сыда ащ дэжьым ахэмэ ашӏэн фэягъэр, ашӏэн алъэкӏыщтыгъэр? Сыд икъэгъэнэжьыкӏэу зыкъагъэнэжьыщтыгъа? Мосэ ахэм ариӏуагъэм тежъугъэдэӏу. Тхьэм ышӏагъэм тежъугъэплъ, Тауратым къыхиубытэрэ тхылъэу Къикӏыжьыныр зыфиӏорэм итхагъэм тыкъежъугъадж. Мосэ цӏыфхэм ариӏуагъ, Шъумыщын! Зышъуӏажи, Зиусхьаным непэ шъукъызэригъэнэжьыщтыр шъулъэгъущт. Джыдэдэм шъулъэгъурэ мысыр цӏыфхэр ащ нахьыбэрэ егъашӏэм шъулъэгъужьыщтхэп. Зыжъугъэрэхьат, Зиусхьаныр шъощ пае зэощт. Зиусхьаным Мосэ къыриӏуагъ, Сыд пае умакъэ ӏэтыгъэу укъысэлъэӏура? Израил цӏыфхэм апэ рагъэхъунэу унашъо афэшӏ. О бэщыр ӏати, пӏэ хымкӏэ щэий ар зэгогъэкӏ. Джащыгъум израилхэр чӏышъхьашъом зэрэрыкӏохэрэм фэдэу хым зэпырыкӏыщтых. Сэ мысыр цӏыфхэр къаигъэ къэсшӏынхэшъ, ахэр шъуауж къизгъэхьащтых. Сэ фирхьауным идзи, икупсынкӏэхэри, ишыухэри зэрэзэгъусэхэу сакъытекӏонышъ, сищытхъу къязгъэлъэгъущт. Сэ фирхьауным икупсынкӏэхэри ишыухэри зэригъусэхэу сытекӏоу сищытхъу къызызгъэлъагъокӏэ, сызэрэ Зиусхьаныр мысырхэм къашӏэщт. Етӏанэ Тхьэм и Мэлэӏичэу Израил дзэм ыпэ итэу кӏощтыгъэр ауж къиуцуи, къежьагъ. Ошъопщэ пкъэоу апэ итэу кӏощтыгъэри ичӏыпӏэ къикощыкӏи, мысырхэмрэ израилхэмрэ ядзэхэм азыфагу дэтэу кӏозэ, аужкӏэ щыӏэу хъугъэ. Ошъопщэ пкъэум чэщ реным зы бгъум щигъэшӏункӏыгъ, адрэ бгъум щигъэнэфыгъ, чэщ реным шӏункӏымрэ нэфынэмрэ зэхэхьанхэ алъэкӏыгъэп. Арти Мосэ ыӏэ хым ылъэныкъокӏэ ыщэигъ, Зиусхьаным чэщ реным къокӏыпӏэм къикӏырэ тыгъэжь лъэшымкӏэ хыр ӏуифи, ар чӏыгу ышӏыгъ. Псыр зэӏукӏоти, израил цӏыфхэр чӏыгум зэрэрыкӏохэрэм фэдэу хым зэпырыкӏыгъэх. Псым изы дэпкъ ахэмэ яджабгъу лъэныкъокӏэ, адрэ дэпкъыр ясэмэгукӏэ щыӏагъ. Мысырхэр ахэмэ къакӏэлъежьагъэх. Шыхэр, фирхьауным ишыухэр зигъусэгъэхэ ку псынкӏэхэр израил цӏыфмэ ауж итхэу хым зыкъыхадзагъ. Нэфылъэр къызызэкӏихыным Зиусхьаныр мэшӏо ыкӏи ошъопщэ пкъэумэ къахэплъи, мысырхэм ядзэ къыхаплъи, ашӏэщтыр амышӏэжьэу гузэжъогъу хидзагъэх. Яку псынкӏэмэ акӏэт щэрыхъхэр къыкӏигъэзхи, кӏонхэр къафэкъин хъугъэ. Мысырхэм аӏуагъ, Тыхэжъугъэчъыжь мыщ, Зиусхьаныр израилхэм ягъусэу Мысырым къезао. Ащ дэжьым Зиусхьаным Мосэ къыриӏуагъ, Псыр зэкӏэкӏожьынышъ, мысырхэми, Ахэмэ яку псынкӏэхэми шыухэми ашъхьащылъэдэным пае пӏэ хымкӏэ щэи. Мосэ ыӏэ хымкӏэ ыщэи, пчэдыжьым ехъулӏэу псыр ичӏыпӏэ иуцожьыгъ. Мысырхэр псэу зэкӏэкӏожьрэм къыфачъэщтыгъэх, Зиусхьаным ахэр псым хыригъэлъэсагъэх. Псыр зэкӏэкӏожьи, ку псынкӏэхэри шыухэри, фирхьауным идзэу израилхэм аужы итэу хым зыкъыхэзытэкъуагъэр зэрэщытэу чӏихьагъэх. Зыпари псэоу къэнэжьыгъэп. Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэрэ къэтыным Тхьэм Израил цӏыфхэр Мысырым ипщылӏыпӏэ къырищыжьхи, пшэхъолъэ шъоф нэкӏым къызэрэрищагъэхэр, Етӏанэ къызэкӏигъэкӏожьхи хыӏушъом дэжь къыщигъэуцугъэхэу Мысыр пачъыхьэм идзэ къызэракӏэхьагъэр къыщытӏогъагъэх. Ащ дакӏоу, мафэрэ ошъопщэ пкъэоу, чэщрэ мэшӏо пкъэоу израилхэм апэ итыгъэ Зиусхьаным ицӏыф лъэпкъ пыим ӏэкӏэмыхьаным пае шӏыкӏэ хьалэмэткӏэ ар хым зэрэзэпырищыгъэми шъуедэӏугъ. Сыд фэдэу а хъугъэ-шӏагъэр Тхьэм игущыӏэ къытхыжьра? Тхьэм Мосэ ыӏэ хым ылъэныкъокӏэ ыщэинэу къыриӏуагъэти, Мосэ ыӏэ хым ылъэныкъокӏэ ыщэигъ. Зиусхьаным чэщ реным къокӏыпӏэм къикӏырэ тыгъэжь лъэшымкӏэ хыр ӏуифи, ар чӏыгу ышӏыгъ. Псыр зэӏукӏоти, израил цӏыфхэр чӏыгум зэрэрыкӏохэрэм фэдэу хым зэпырыкӏыгъэх. Псым изы дэпкъ ахэмэ яджабгъу лъэныкъокӏэ, адрэ дэпкъыр ясэмэгукӏэ щыӏагъ. Мысырхэр ахэмэ къакӏэлъежьагъэх. Шыхэр, фирхьауным ишыухэр зигъусэгъэхэ ку псынкӏэхэр израил цӏыфмэ ауж итхэу хым зыкъыхадзагъ. Нэфылъэр къызызэкӏихыным Зиусхьаныр мэшӏо ыкӏи ошъопщэ пкъэумэ къахэплъи, мысырхэм ядзэ къыхаплъи, ашӏэщтыр амышӏэжьэу гузэжъогъу хидзагъэх. Яку псынкӏэмэ акӏэт щэрыхъхэр къыкӏигъэзхи, кӏонхэр къафэкъин хъугъэ. Мысырхэм аӏуагъ, Тыхэжъугъэчъыжь мыщ, Зиусхьаныр израилхэм ягъусэу Мысырым къезао. Ащ дэжьым Зиусхьаным Мосэ къыриӏуагъ, Псыр зэкӏэкӏожьынышъ, мысырхэми, ахэмэ якупсынкӏэхэми, шыухэми ашъхьащылъэдэным пае, пӏэ хымкӏэ щэи. Мосэ ыӏэ хымкӏэ ыщэий, пчэдыжьым ехъулӏэу псыр ичӏыпӏэ иуцожьыгъ. Мысырхэр псэу зэкӏэкӏожьрэм къыфачъэщтыгъэх. Зиусхьаным ахэр псым хыригъэлъэсагъэх. Псыр зэкӏэкӏожьи, ку псынкӏэхэри шыухэри, фирхьауным идзэу израилхэм ауж итэу хым зыкъыхэзытэкъуагъэр зэрэщытэу чӏихьагъэх. Зыпари псэу къэнэжьыгъэп. Ау исраилхэр чӏыгум зэрэрыкӏохэрэм фэдэу хым зэпырыкӏыгъэх. Зы псы дэпкъыр яджабгъукӏэ щыӏагъ, адрэ псы дэпкъыр ясэмэгубгъукӏэ щыӏагъ. А мафэм Зиусхьаным исраилхэр мысырхэм ащиухъумагъэх, исраилхэм ахэмэ яхьадэхэр нэпкъым ӏуалъэгъуагъэх. Зиусхьаным ыкӏочӏэ лъэшэу мысырхэр зэриукӏыгъэхэр залъэгъум, исраилхэр Тхьэм щыщынагъэх. Ащи иӏумэтэу Моси цыхьэ афашӏыгъ. Ныбджэгъухэр, Зиусхьаным цыхьэ фэзышӏэу ар тегъэкӏапӏэ зышӏырэр ӏэпыӏэгъунчъэу къэнэщтэп. Шъори къытэдэӏухэрэм, ащ ыкӏуачӏи илъэшыгъи иӏэпыӏэгъушхокӏэ жъугъэунэфынэу амал шъогъот. Сыгум къихьэрэ гущыӏэхэр сымытхымэ сэ сэщынэ, си Тхьэ лъапӏэр сэ сэшӏэ, Ащ шӏоигъор сэгъэцакӏэ. Чъэрэ пстэуми садачъэрэп, тхэрэ пстэуми садатхэрэп. Си Тхьэ игущыӏэхэр сэтхых, стхынэу къысеӏохэшъ сэтхых. Тхьэр сымышӏэфэ сытхагъэп, стхыщтыри зыми къысиӏуагъэп. Сытхэнэу сыфаеми сшӏагъэп, джы сэтхэшъ сэгушӏо. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэм къыгъэнэжьыгъэ израилхэм адэжь дгъэзэжьын. Ахэмэ орэдхэр къаӏощтыгъэх, пщылӏыпӏэм къизыщыжьыгъэхэ Тхьэм щытхъухэр фашӏыщтыгъэх. Мосэрэ Хьарунэрэ ашыпхъу Мерэм шъонтрыпӏыр къыштагъэти, зэкӏэ бзылъфыгъэхэми ар дэдэр ашӏагъ. Ахэр зэкӏэ шъонтрыпӏмэ атеощтыгъэх, орэдхэр къаӏощтыгъэх, къашъощтыгъэх. Арти Мерэм ахэмэ апашъхьэ орэдыр къыщыхидзагъ. Зиусхьаным орэд къыфашъуӏу, сыда пӏомэ ар лъагэу дэӏэтэягъ, шыри шыури хым ащ хидзагъэх. Ныбджэгъухэр, Израилым ицӏыф лъэпкъ пае Тхьэм лъагъо хым зэрэщыпхырищыгъэм ехьылӏэгъэ тарихъ хьалэмэтым къыӏуатэрэр джары. Хэта израилхэр фирхьауным идзэ щызыухъумэнхэ зылъэкӏыщтыгъэр зыфиӏорэ упчӏэмкӏэ тинепэрэ къэтын къэтыухын тлъэкӏыщтыгъэ. Ежьхэми, ахэмэ апашъхьэ хыр итыгъ, абгъухэмкӏэ къушъхьэхэр щыӏагъэх, акӏыбкӏэ фирхьауным идзэкӏолӏхэр щытыгъэх. Израилхэм ежь-ежьырэу зыкъаухъумэжьын алъэкӏыщтыгъа? Хыр рагъэгъушъыкӏынышъ, къушъхьэхэр зэӏуагъэкӏотынхэшъ, фирхьауным идзэ езэонхэ алъэкӏыщтыгъа? Хьау, ахэр ахэм афэлъэкӏыщтыгъэп. Хэта адэ къэзгъэнэжьынхэ зылъэкӏыщтыгъэр? Хэта? Тхьэр ары ныӏэп. Тхьэу Зиусхьаныр ары ныӏэп къэзгъэнэжьынхэ зылъэкӏыщтыгъэр. Джары Мосэ ахэм зыкӏариӏуагъэр, Шъумыщынэу зыжъугъэрэхьати, Тхьэм непэ шъукъызэригъэнэжьыщтыр джащыгъум шъулъэгъущт. Тхьэ закъор арти ахэр къэзгъэнэжьынхэ зылъэкӏыщтыгъэр, къыгъэнэжьыгъэх. Джары хым иадрабгъу зызэпырэкӏхэм ахэм орэд къызкӏаӏощтыгъэр, Зиусхьаныр сипытапӏэкӏи сищытхъу, ар къэгъэнэжьыпӏэ сфэхъугъ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, Тхьэр зыфаер Адам къытекӏыгъэхэр зэкӏэ Израилым илъэпкъ зэрэфэдэхэр нэбгырэ пэпчъ зэришӏэныр ары. Ахэмэ афэдэу тэри Тхьэр къыдэмыӏэпыӏэфэ шӏэхэу къытфэкӏон ылъэкӏыщт тхьамыкӏагъом зыщытыухъумэным игугъапӏэ тиӏэп. Тэ тапашъхьэ хы имытынкӏи хъун, ау хьадэгъумрэ джэхьнамымрэ къытэжэхэба? Табгъухэмкӏэ къушъхьэхэр щымытынхэкӏи хъун, ау Тхьэм илъэпӏагъэ тыкъеуцухьэба ыкӏи тегъэмысэба? Фирхьауным идзэкӏолӏхэр тауж итхэп, ау шэйтанымрэ псэкӏодэу тшӏагъэхэмрэ такӏыб щыӏэхэба? Егъэшӏэрэу тызэрагъэкӏодыным ихьисап зэпымыу ахэм къырадзэ. Хэта Адам къытекӏыгъэхэр Тхьэм ихьыкум зафэ щызыухъумэнхэ зылъэкӏыщтхэр? Хэта псэкӏодышӏхэр мыкӏосэрэ джэхьнам машӏом щызыухъумэнхэ зылъэкӏыщтыр? Хэта цӏыфыр шэйтаным итетыгъо щызыухъумэн зылъэкӏыщтыр? Хэта а зэпстэумэ тащызыухъумэн зылъэкӏыщтыр? Хэта псэкӏодым тыкъыхэзыщыжьынышъ, джэнэткӏэ зэджэхэрэ чӏыпӏэ лъапӏэр зыдэщыӏэ адрабгъум тызэпырызыщын зылъэкӏыщтыр? Тхьэр ары ныӏэп. Тхьэр ары ныӏэп тыкъэзгъэнэжьын зылъэкӏыщтыр. Цӏыфым ежь-ежьырэу зыкъыгъэнэжьынэу е нэмыкӏ горэ къыгъэнэжьынэу амал иӏэп. Ар Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Ефес къалэм дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм къеушыхьаты. Тхьэм инэшӏущыфэныгъэкӏэ шъумыкӏодэу шъукъигъэнэжьыгъ, шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэу зэрэхъугъэм пае. Ар къызпкъырыкӏыгъэр шъорэп, ар Тхьэм итын нахь. Шӏу зэрэтшӏагъэр арэп тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызкӏигъэнэжьырэр. Цӏыфыр зыщымытхъужьыным пае, Тхьэм а ӏофыр арэущтэу ыгъэпсыгъ. Сыфай Тхьэм ытэмэ чӏэгъ сычӏэтынэу, сыфай цӏыфхэм садэлэжьэнэу. Фит сышӏ, си Тхьэ лъапӏ, о къэпӏуагъэхэр згъэцэкӏэнхэу. Хьакӏакӏо къакӏорэм сапэгъокӏын, нэкӏыгъэ щыӏэмэ сэзгъэшхэн. Шэны дахэу къэпӏуагъэр зэкӏэ зэрэслъэкӏэу сэ зэхэзгъэлъын. Сиуӏэрылъхь, си Тхьэ лъапӏ, къэсапӏорэми сытэмыкӏын. Щынэхэзэ чъыерэми садэмычъыен, Исус сигъусэшъ сымыщынэн. Гъощагъэу гъогум тетымэ, си Исус, укъызэряджэрэр сэ зэхязгъэхын. О укъыздеӏэмэ, си Исус, уишэн дахэ агурызгъэӏон. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Ар къэбарышӏу дэдэба? Тхьэу гъунэ зимыӏэм ыкӏи гукӏэгъушӏым, шэйтаным, псэкӏодым, джэхьнамым ятетыгъо тыщиухъумэным пае, Адам къытекӏыгъэхэм зыкъызэрэдгъэнэжьын тлъэкӏыщт гъогур къытигъэлъэгъугъ. Псэкӏодшӏэным хэмыкӏызэ лӏэхэрэм къяжэхэрэ хьыкумыр, джэхьнам машӏор къызэрэтлъымыӏэсынхэр ары Тхьэр зыфаер. Ау ащ пае зыкъэбгъэнэжьыным пае узэрыкӏон фаеу къытфызэӏуихыгъэ гъогум тырыкӏон фае. Шэйтаным зыщыухъумэным, псэкӏодым къыкӏэлъыкӏорэ тхьамыкӏэгъошхомэ джэхьнамым ипщыныжь защытыухъумэным зыкъэбгъэнэжьыным пае тызэрыкӏон фэе гъогоу Тхьэм къытфызэӏуихыгъэр зыфэдэм шъущыгъуаза шъо? Тхьэм инэшӏущыфэныгъэкӏэ Ащ ыпэшъхьэ лъапӏэ егъэшӏэрэу титыным пае шъыпкъэм игъогоу къытфигъэнэфагъэм шъущыгъуаза? Зыкъызэрэбгъэнэжьыщт гъогоу Тхьэм Адам къытекӏыгъэ цӏыфхэм къафызэӏуихыгъэр цӏыфым ышӏэн ылъэкӏыщт ӏофышӏухэм е дин хабзэхэм зэратетым япхыгъэп. Адэ сыд фэда зыкъэгъэнэжьыгъэным уфэзыщэрэ а гъогоу Тхьэм тэщ пае ыгъэнэфагъэр? Ар тэ типсэкӏодшӏагъэхэм апае лӏэнышъ, Етӏанэ къэхъужьынэу уашъом къытфехыгъэ Къэгъэнэжьакӏоу, ар зышӏошъ хъурэ пстэури шъхьафит зышӏыжьынэу къытфэкӏуагъэм игъогу ары. Тащыщэу псэкӏодшӏэным тетыгъо къызэрэфыряӏэмрэ хьадэгъум зэрэщыщынэхэмрэ пщылӏы яхъулӏагъэхэм шъхьафитныгъэр зыщагъотыщт гъогур джары. А Къэгъэнэжьэкӏо лъэш дэдэм ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ апостолхэм ӏофэу ашӏагъэхэр зыфиӏорэм итхагъ. Ащ ыцӏэ нэмыкӏэу Тхьэм уашъом ычӏэгъ чӏэт цӏыфхэм аритыгъэу зи щыӏэп, тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьын зылъэкӏынэу. Арышъ, ныбджэгъухэр, псэкӏодшӏэным ихышхоу тызыхэтым тыкъырыхэкӏыжьынэу Тхьэм тэщ пае гъогу къыгъэнэфагъэшъ, псэкӏодэу тшӏагъэхэм апае пщыныжь тымыхьэу Тхьэм ыдэжь щыӏэ чӏыпӏэ лъапӏэу щынэгъончъэу щытым тынэсын тлъэкӏыщт. Ау ащ пае Тхьэм къызэӏуихыгъэ гъогум тырыкӏон фае. А гъогум ехьылӏагъэу тыкъэзыщэфыжьыгъэ Исус ыӏуагъ, Гъогури, шъыпкъагъэри, щыӏэныгъэри сэры. Сэ сигъогу рымыкӏомэ, Ты лъапӏэм ыдэжь цӏыф зи кӏошъущтэп. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэ сигущыӏэхэм ядэӏоу, сыкъэзгъэкӏуагъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъурэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъугъэ. Тхьэм ар ыгъэмысэщтэп, ау ар лӏэныгъэм ӏэкӏэкӏыжьи, щыӏэныгъэм ӏэкӏэхьагъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм Израил ицӏыф лъэпкъ фирхьаунымрэ ащ идзэхэмрэ къызэраӏэкӏихыжьыгъэм ехьылӏагъэу мыщ ыпэрэ къэтыным щызэхэшъодгъэхыгъ. Израил цӏыфхэр Хы Плъыжьым къызынэсхэм, фирхьауным идзэ зызэрэщаухъумэн амал гори яӏагъэп. Ау Тхьэм ахэр хы лъачӏэмкӏэ псым зэпырыкӏынхэм пае, псыр зэгуигъэкӏыгъ, мысырхэм ядзэ израилхэм къакӏэхьан агу хэлъэу ауж къызехьэм, зэрэщыт къабзэу ар хым хитхьалыхьагъ. Джаущтэу Зиусхьаным а мафэм Израилыр мысырхэм къаӏэкӏихыжьыгъ. Арти израилхэм Тхьэм ыкӏочӏэшхо къызалъэгъум, ащ щыщынагъэх ыкӏи орэд къыфаӏуагъ, Зиусхьаным орэд къыфэсэӏо, сыда пӏомэ ар сэ сикъэгъэнэжьыпӏ, Зиусхьаныр ин дэд. Тауратым щыщ тхылъэу Къикӏыжьыныр зыфиӏорэм джы теджэ зыхъукӏэ, израил цӏыфхэр Мысырымрэ Къэнаӏанымрэ азыфагу илъ пшэхъолъэ шъоф нэкӏым зэрифагъэхэр тэлъэгъу. Къэнаӏаныр ар израилхэм ятэ пӏашъэу Ибрахьимэрэ ащ къытекӏыгъэхэмрэ яӏэрылъхьаным пае къаритынэу ыӏуи къызэригъэгугъэгъэхэ хэгъэгур ары. Непэ тыкъызтегущыӏэщтыр зэхьылӏагъэр Тхьам пшэхъолъэ шъоф нэкӏым итыгъэ израил цӏыфхэр зэригъэшхагъэхэр ары. Тхьам игущыӏэ къызэрэтигъэлъэгъурэмкӏэ, мафэрэ ошъопщэ пкъэум, чэщырэ мэшӏо пкъэум ахэтэу Тхьэр ахэмэ апэ итэу кӏощтыгъэ. Теубытагъэ хэлъэу зэу къэпӏон плъэкӏыщтыр Тхьэр ямыгъусагъэмэ, ар къафэмыгумэкӏыщтыгъэмэ, ахэр шъоф нэкӏым зэрикӏодэщтыгъэхэр ары. Ныбджэгъухэр, Тхьэр тимыгъусагъэмэ, мы дунаим къытыригъэхьэгъэ цӏыф лъэпкъыр шэйтаным зигъэкӏодыщтыгъэр бэшӏагъэ. Тыкъэзгъэшӏыгъэ Тятэ лъапӏэ къытфэгумэкӏыти, ыдэжь щыӏэ хэгъэгушӏоу къытфигъэхьазырыгъэм, израил цӏыфхэр Къэнаӏан хэгъэгум зэрэрищагъэхэм фэдэу тыкӏожьынышъ, ыдэжь тыщыӏэным, шэйтаным тӏэкӏигъэпцӏыкӏыгъэ шъхьафитныгъэр дгъотыжьыным пае Иисус Къэгъэнэжьакӏор къытфигъэкӏуагъ, типсэкӏодшӏагъэхэр Ащ тырилъхьэхи, къин ригъэщэчыгъ. Оры си Тхьэр, си Исус, непэ уикӏалэу сэ сыпфэхъугъ. Непэ о инэу шӏу услъэгъугъ, уигущыӏэ дэхабэхэр сэ сэбгъэшӏагъ. Тхьэшхом ытамэ чӏэгъы хэти чӏэт, сэри сыгушӏо ахэм сахэт. Си Тхьэ къысфишӏагъэм лъэш дэдэу сыщэгушӏукӏы. Шӏугъэ зыхэлъ гущыӏэхэр Тхьэшхом сэ сигъэшӏагъ. Гупсэф зыхэлъ орэдхэр си Тхьэм къысигъэӏуагъ. Непэ сищыӏакӏэ зэблэсхъужьпагъ, шӏункӏым бэрэ сэ сыхэтыгъэми. Нэфынэм иӏункӏыбзэ Тхьэм къысфыӏуихыгъ, Зиусхьаныр сигъусэшъ, гушӏуагъор ащ сфыхихыгъ. Си Зиусхьан фэлажьэрэм игушӏуагъэ зэпымыужь, сызэрэфэлэжьэщтым сэри семызэщыжь. Инэу сыпщэгугъы, си Зиусхьан. Шъукъэдаӏу, Тхьэр зимыкӏасэхэр, шъуищыӏэныгъи сыдэу шӏункӏ дэда, шъуищыӏакӏи сыдэу тхьамыкӏагъо, гъашӏэу шъуиӏэм шӏункӏым шъухэтыщта? Пщэгъо ӏужъум шъо шъукъыхэкӏ, нэфынэ дахэм зыфэжъугъэзэжь, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр ащ дэжъугъотыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэм пае ти Тхьэу Зиусхьаны щытхъушхо фэтэшӏы. Сыд фэдэ щыӏакӏа израилхэр ащ дэжьым зыхэтыгъэхэр, сыда ахэмэ акӏэхэкӏыщтыгъэр? Япчъагъэкӏэ нэбгырэ миллионитӏум къехъухэу пси гъомлапхъи зыщымыгъотыщт пшэхъолъэ шъоф нэкӏым ахэр рыкӏощтыгъэх. Джащ фэдиз хъурэ цӏыф жъугъэр пшахъорэ пэнэ куандэхэмрэ анэмыкӏ зыдэщымыӏэгъэ шъоф нэкӏым итыгъ. Сыдэущтэу израил цӏыфхэм псэоу къэнэжьынхэ алъэкӏыщтыгъа? Хэта ахэр гъаблэми псыфалӏэми ащызыухъумэщтыгъэхэр? Шъоф нэкӏым имыкӏуадэхэу псэоу къэнэжьынхэм пае мощ фэдиз цӏыф жъугъэмрэ ахэмэ ягъусэгъэ ӏэхъогъушхохэмрэ афикъущт псыри гъомлапхъэри тыдэ къырахыщтыгъа? Ежь-ежьырэу ашхыщтыр ахэмэ къагъотын алъэкӏыщтыгъа? Хьау. Адэ хэта зыгъэшхэнхэ зылъэкӏыщтыгъэр? А упчӏэмэ зы джэуап закъу къяптын плъэкӏыщтыр, Тхьэр ары ныӏэп. Тхьэ закъор ары ахэр зыгъэшхэнхи къэзыухъумэнхи зылъэкӏыщтыгъэр. Израил цӏыфхэм Тхьэм цыхьэ фашӏыщтыгъа адэ? Хьауми зэрэшхэщтхэмрэ псы зэрешъощтхэ закъомрэ ара зыгъэгумэкӏыщтыгъэхэр? Шъыпкъэмкӏэ Израилым ицӏыфхэм Зиусхьанэу Тхьэм цыхьэ фашӏын фэягъэ, сыда пӏомэ ахэмэ янэрылъэгъоу Тхьэм шӏэгъуабэхэр къафишӏагъэх, тхьамыкӏэгъуипшӏыр Мысырым къафигъакӏуи, пщылӏыныгъэм ипшъэхъоу ателъыгъэхэр атырихыжьыгъэх. Шъынэм ылъыкӏэ ящыпэлъфхэр хьадэгъум щиухъумагъэх, хым рызэпырыкӏынхэу гъогу къафызэӏуихыгъ. Джыри мары илъэс бэ дэдэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, ятэ пӏашъэу Ибрахьимэ зэригъэгугъагъэм фэдэу Къэнаӏан хэгъэгум икӏэрыкӏэу къыщэжьынхэм пае ошъопщэ пкъэум хэтэу апэ итэу кӏощтыгъэ. Адэ мы цӏыфхэм яцыхьэ пытэ Тхьэм тыралъхьэщтыгъэу шъо шъуегупшыса? Тхьэм къызэригъэгугъагъэхэр къызэрафишӏэщтыр ашӏошъ хъущтыгъа? Джэуапыр къэдгъотыным пае Псэлъэ Лъапӏэм зыфэдгъэзэн. Мосэ тхьалӏыкӏом ытхыгъэ Тауратым щыщ тхылъэу Къикӏыжьыным япшӏыкӏухэнэрэ шъхьэ итэу тыкъеджэ. Исраил илъэпкъ къежьи, Элим къыдэкӏи гъогум техьагъ. Мысырым къызикӏыжьыгъэхэм ыуж мазэ тешӏи ятӏонэрэ мазэм мэфэ пшӏыкӏутфкӏэ хэхьагъэу Элимрэ Синайрэ азыфагу дэлъ Син пшэхъолъэ шъоф нэкӏым къэкӏуагъ. Шъоф нэкӏым итхэу Мосэрэ Хьарунэрэ афэмыразэхэу израил цӏыфхэм аӏощтыгъ, Зиусхьаным Мысырым тыригъэлӏыхьэгъагъэмэ, тэркӏэ нахьышӏугъ. Ащ тыщыӏэ зэхъум лыр зэрылъ лэгъупхэм такӏэлъырысыгъ, зэтэгъэшхэкӏыфэ хьалыгъуи тшхыщтыгъэ. Цӏыфхэр зэкӏэ гъаблэм ежъугъэгъэлӏэнхэу шъо шъоф нэкӏым тишъущагъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм тэщ пае ышӏэрэр зэрэтымышӏэрэм пае, пшэхъолъэ шъоф нэкӏым итыгъэхэ израил цӏыфхэм афэдэу тэри чэзыу-чэзыукӏэ тегие. Ар тэрэзэп, хэукъоныгъ, сыда пӏомэ, тызщыгугъэу, пытэу тицыхьэ зытелъ Тхьэм иӏэпыӏэгъу зыкӏи къэгужъорэп. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэр, Тхьэм щыщынэрэ цӏыфхэр, ерагъэу мыкӏодэу къэнэжьхэмэ, сыд къяхъулӏэщтыр псэкӏод зышӏэхэрэм? Тхьэр зэогъэ цӏыфхэр, псэкӏодым дихьыхэрэ цӏыфхэр, Исус игукӏэгъу зыхэшъумыгъэн, Исус икъэбзагъэ шъугум къырилъхьан. Шъыпкъэ зэриӏэщтым хэти пэрэлъ, шӏошъхъуныгъэ зэриӏэщтым хэти пэрэлъ, теубытагъэ зэрэхэлъыным хэти пэрэлъ, Тхьэм ищынагъо хэти ыгу ерэлъ. Исус Христос угу илъымэ, Тхьэр шӏу дэдэ плъэгъущт. Исус Христос угу илъмэ, теубытагъэр инэу уиӏэщт. Исус лъэкӏыныгъэшхо иӏэу дунаеу тызтетым къыгъэзэжьмэ, зынэшӏу ащыфэщт цӏыфхэм ащыщ шъухъунэу Тхьэм сышъуфелъэӏу. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Сыд Израилым илӏакъохэм Тхьэм яцыхьэ телъыгъа? Хьау. Ахэр ащи Мосэ тхьэлӏыкӏоми афэмыразэхэу гъумытӏымыщтыгъэх. Арти Тхьэм къариӏуагъ. Зиусхьаным Мосэ къыриӏуагъ, Сэ хьалыгъур уашъом къышъуфезгъэтэкъохыщт. Цӏыфхэм ар зы мафэм ящыкӏэгъэщтым фэдиз мафэ къэс къаугъоизэрэ арэшӏ. Джаущтэу ахэр сиушъыйхэм къядэӏущтхэмэ, сшӏэным пае сэ сыушэтыщтых. Бэрэскэшхом ахэм адрэ мафэхэм ялъытыгъэмэ фэдитӏукӏэ нахьыбэу къарэугъой, агъэтӏылъынэу арэгъэхьазыр. Мосэрэ Хьарунэрэ израил цӏыфхэм араӏуагъ, Зиусхьаным Мысырым шъукъызэрэрищыжьыгъэр пчыхьашъхьэ къэшъушӏэщт. Пчэдыжь Тхьэм ищытхъушхо шъулъэгъущт, сыда пӏомэ шъузэрегыирэр Ащ зэхихыгъ. Тыхэта тэ, шъукъытфэмыразэу шъугъумытӏымынэу? Мосэ джыри ахэмэ ариӏуагъ, Пчыхьэм лы шъуигъэшхэу пчэдыжьым шъузыфаем фэдиз хьалыгъу къызшъуиткӏэ, ар Зиусхьанэу арэу зэрэщытыгъэр къэшъушӏэщт. Шъуфэмыразэу шъузэрэгъумытӏымырэр ащ къызэхихыгъ. Тыхэта тэ? Тэщ паеп шъузфэгъумытӏымырэр, Тхьэм пае нахь. Мосэ Хьарунэ риӏуагъ, Израилым ицӏыф лъэпкъ еӏу, Тхьэм ыпашъхьэ шъуиуцу, сыда пӏомэ, шъузэрэгъумытӏымырэр ащ зэхихыгъ. Хьарунэ Израил ицӏыфмэ адэгущыӏэзэ, ахэр къызэплъэкӏхи, шъоф нэкӏымкӏэ зэплъэхэм, Тхьэм ищытхъу ошъуапщэм хэтэу къызэрэлъэгъуагъэр алъэгъугъ. Зиусхьаным Мосэ къыриӏуагъ, Израил цӏыфхэр зэрэгъумтӏымхэрэр зэхэсхыгъ. Яӏу ахэмэ, Чэпэзэхэогъум лы шъушхыщт, пчэдыжьым хьалыгъукӏэ зыжъугъэшхэкӏыжьыщт. Джащыгъум сэ сызэрэ Зиусхьаныр, сызэрэ Шъуи Тхьэр къэшъушӏэщт. А пчыхьэ дэдэм ныбгъухэр бэдэдэ хъухэу уцупӏэм къебыбылӏагъэх. Пчэдыжьым уцупӏэм ыӏупэхэм осэпс къащехыгъ. Осэпсыр зытекӏыжьым, шъоф нэкӏым ышъхьашъо ӏулъхьэхэр, чъэпым фэдэу, телъыгъэх. Израил цӏыфхэм ар алъэгъугъэти, зэупчӏыжьыщтыгъэх, Сыд щыща ар? Ар зыщыщыр ахэмэ ашӏэщтыгъэп. Мосэ ахэмэ ариӏуагъ, Ар Зиусхьаным къышъуитыгъэ гъомлапхъэр ары. Израил цӏыфхэр а хьалыгъум мэнкӏэ еджагъэх. Ар кориандрым ыкӏэ фэдэу фыжьыгъ, иӏашӏугъэкӏэ шъоу зыщыфэгъэ хьалпӏамэм фэдагъ. Джаущтэу Тхьэм израил лӏакъохэр Къэнаӏан чӏыгум къамысыфэхэ шъоф нэкӏым щигъэшхагъэх. Гъомлапхъэр къыздикӏыгъэр зэхэшъухыгъэба? Ар уашъом къехыгъ. Ар Тхьэм ыдэжь къикӏыгъ. Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэрэ къэтыныр къызщытыухыгъагъэр Зиусхьаным Израил цӏыфхэу пшэхъолъэ шъоф нэкӏым рищагъэхэм хьалыгъум ычӏыпӏэ ашхынэу мэн зыфиӏорэмкӏэ зэджэгъэхэ гъомлапхъэр къызэраритыгъэр ары. Джаущтэу Тхьэм израил лӏакъохэр Къэнаӏан чӏыгум къэмысыфэхэ шъоф нэкӏым щигъэшхагъэх. А гъомлапхъэр уашъом къехыгъ, Тхьэм ыдэжь къикӏыгъ. Джы мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу, Тхьэм къафыригъэхыгъэ гъомлапхъэр израил цӏыфхэм къалэжьыгъэу щытыгъа? Хьау. Шӏошъхъуныгъэ зэрямыӏагъэмрэ рэзэныгъэ зэрахэмылъыгъэмрэ апае пщыныжь нэмыкӏ зыпари ахэмэ къатефэщтыгъэп. Тхьэм гукӏэгъу къызэрафишӏыгъэ закъом пай ныӏэп ахэр гъаблэм шъоф нэкӏым зыкӏыримыгъэлӏыхьагъэхэр. Тхылъэу Къикӏыжьыныр зыфиӏорэм икъеджэн лъыдгъэкӏотэнышъ, израилхэм псыр заухым къэхъугъэм теплъын. Израил цӏыфхэр шъоф нэкӏэу Син къикӏхи гъогу техьагъэх. Зиусхьаным унашъо къызэрафишӏыгъэм тетэу зы чӏыпӏэм икӏхэмэ адрэ чӏыпӏэм кӏожьхэзэ ахэр къекӏокӏыщтыгъэх. Арти Рефидим дэжь къыщыуцугъэх, ау зэшъонхэ псы мыщ щыӏагъэп. Мосэ фэмыразэхэу ащ щыхьагъэх, Къытэт псы, псы тешъон фалӏ. Мосэ къариӏожьыгъ, Сыд пае сыжъугъэмысэра? Сыда Зиусхьаныр зыкӏэшъуушэтырэр? Ау цӏыфхэр псыфалӏэм ригъэзыгъэхэти, Мосэ фэмыразэхэу раӏощтыгъэ, Сыд пае Мысырым тыкъипщыгъа? Тэри, тисабыйхэри, тибылымхэри псыфалӏэм тебгъэгъэлӏэнэу уфай, арба? Арти, Мосэ лъэшэу ыгу еӏэжьыгъэу Тхьэм еджагъ, Сыда мы цӏыф лъэпкъым есшӏэщтыр? Мыжъорыокӏэ сызэхаукӏэным ахэр фэхьазырыпсых. Зиусхьаным Мосэ къыриӏожьыгъ, Израилым инахьыжъ упчӏэжьэгъухэм ащыщэу нэбгырэ заулэ зигъэгъуси, цӏыфхэм апэ шъуиуцу. Нил псыхъом узэрэхэогъэгъэ бэщыр зыдашти, кӏо. Сэ Хъорэб къушъхьэ цакӏэм уапэкӏэ сыкъыщытеуцощт. Джа къушъхьэм еуи, псыр къыкӏэчъынышъ, цӏыфхэр псы ешъощтых. Израил нахьыжъ упчӏэжьэгъухэм янэрылъэгъоу Мосэ джаущтэу ышӏыгъ. Ныбджэгъухэр, шъыпкъэ дэдэмкӏэ Тхьэр пшӏошъ хъоу Ащ уготмэ, иӏэпыӏэгъу укъызэримыгъэгужъощтыр, тхьамыкӏэгъуапӏэм укъызэрищыжьыщтыр, ущыгугъоу узэрелъэӏурэм нахьыбэжьыхи Ащ къызэрэпфишӏэщтыр ары зэфэхьысыжьэу къыхэпхырэр Зиусхьанэу Тхьэм израил цӏыфхэм Хъорэб къушъхьэм псыр къызэращыфычӏигъэчъыгъэм хэплъагъорэр. Шӏулъэгъуныгъэмрэ шӏошъхъуныгъэмрэ ашъоджанэу къысщилъагъ Исус. Сызэплъэкӏы, згъэшӏагъэм сыхаплъэшъ, сытхытхэу Тхьэшхом ыпашъхьэ сеуцу. Уицӏыф лъапӏэхэу къэбгъэнэжьыгъэхэм ашъоджанэр зэфэдэу къащылъ. Исус агухэм арылъынэу, шӏу алъэгъунэу гъогу нэфыр о къафызэӏух. Хэт щыщми Исус сыхьазыр уигумэкӏ цӏыфмэ ясӏонэу. Хэт щыщми Исус сыхьазыр уигущыӏэхэр афэсӏотэнэу. Тхьэр къытаджэ ыдэжь тыщыӏэнэу. Исус ыпкъы тэ тыщыщ, Исус ылъ тэ тфитыгъ. Гушӏор тигъусэу ащ тыпэгъокӏын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэм Хъорэб къушъхьэм дэжь псы щыригъэшъогъэ израил цӏыфхэм къафэдгъэзэжьын. Ащ дэжьым цӏыфхэми былымхэми афикъунэу къушъхьэм псы боу къыкӏэчъыгъ. Адэ Тхьэм ахэмэ къафишӏагъэм ыуж цыхьэ фашӏыщтыгъа, агукӏэ фэразэхэу гушӏощтыгъэха? Хьау. Ахэмэ Тхьэм цыхьэ фашӏыщтыгъэп. Ащ ычӏыпӏэ тхьаусхэщтыгъэх, тхьамыкӏэгъуабэхэм заращиухъумагъэхэ пэтзи пэуцужьыщтыгъэх. Зиусхьанэу Тхьэм щыӏэгъэ инрэ гукӏэгъушхорэ зэрэхэлъхэм къыхэкӏэу ашхыщтымрэ зэшъощтхэмрэ ахэмэ шъоф нэкӏым къащыритыгъ. Адэ Израилым ицӏыфхэм Тхьэм ишӏугъэ яфэшъуашэу щытыгъа? Хьау, ащ игъэмысэн ары ахэм къалэжьыгъагъэр. Сыда адэ Тхьэм ишӏугъэ къызкӏаригъэлъэгъугъэр? Сыда пӏомэ Тхьэм шъыпкъагъэ иӏэшъ ыкӏи гукӏэгъушӏышъ ары. Израил цӏыфхэр Тхьэм рэзэныгъэ фамышӏэу псэкӏодышӏэу щытыгъэхэми, ежь игукӏэгъукӏэ ашхыщтри псэу зэшъощтхэри ахэмэ къаритыгъэх. Ежь цӏыфхэм яамалхэмкӏэ гъаблэмрэ псыфалӏэмрэ защаухъумэжьышъунэу щытыгъэмэ, ахэм апэмылъэу шъоф нэкӏым илӏыхьанхэу Тхьэм къыригъэнэщтыгъэх. Етӏани тэ къызгурыдгъэӏон фаер зэрэгукӏэгъушӏ закъом пае Тхьэм ахэр къызэримыухъумагъэхэр ары. Ежь ытыгъэ гущыӏэм ар фэшъыпкъагъ. Тхьэм шъыпкъагъэ иӏэшъ, къызэригъэгугъагъэхэр къегъэшъыпкъэжьы. Израил ицӏыф лъэпкъ ехьылӏагъэу мэхьанэ куу зиӏэ гъэгугъэныгъэхэр Тхьэм къаритыгъэх, сыда пӏомэ тхьэлӏыкӏохэр, Псэлъэ Лъапӏэр ыкӏи Къэгъэнэжьакӏор ащ къыхэкӏынхэ фэягъэ. Арышъ, Тхьэм шъыпкъагъэ иӏ, гукӏэгъу закӏэуи ар зэхэлъ. Шъыпкъагъэмрэ шӏулъэгъумрэ я Тхь ар. Шъыпкъэмкӏэ Тхьэм ишӏулъэгъу израил лӏакъохэм къатефэщтыгъэп, ау Тхьэ шъыпкъэм шъхьащэ фамышӏыжьэу, ащ пэуцужьхэу заублэми, гъомлапхъэ уашъом къызафырегъэхым, къызэрафэшъыпкъэри шӏу зэрилъэгъухэри ахэмэ къаригъэлъэгъугъ. Сыд фэдэ мэхьана израил цӏыфхэм ятарихъ тэркӏэ иӏэр пӏомэ, ащ иджэуап Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Коринф къалэм дэсхэм апэрэ тхылъэу афитхыгъэм къыхэтэхы. Мы ӏофхэр ахэмэ къяхъулӏагъэх цӏыфхэм нэшанэу къафэхъуным пае. Тэ, цӏыфхэу лъэхъанэхэм якӏэух къынэсыгъэхэм, къыдгурыӏоным пае мы ӏофхэр атхыгъэх. Ныбджэгъухэр, Тхьэр цӏыфым фэдэп, Ащ ыӏорэр егъэцэкӏэжьы, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм зыкъагъэнэжьынымкӏэ цӏыф лъэпкъым пае къурмэн ышӏыгъэ Иисускӏэ къаритыгъэ амалым изакъоми, ти Тхьэу Зиусхьан игукӏэгъурэ ишӏулъэгъурэ апае щытхъу зэпымыур фэшъуаш. Нэпкъы лъагэм сыкъекӏуалӏэ, нэпкъыр шӏэтэу шӏэты дэд. Нэпкъым тетхэр зэпэлыдыжь, Исус ахэм къахэлыдыкӏ. Нэпкъым сеплъыхымэ, Исус, машэр куоу къэсэлъэгъу, ащ къиӏукӏэу зэхэсэхы якуо макъэхэр тхьамыкӏэхэм. Машэр шӏункӏы, цӏыфэу итыхэр шӏункӏых, сыда си Тхь ахэр зыфэдэхэр? Зыфэдэхэр къысеӏо си Тхь, гонахьышӏэх, Тхьэм гокӏыгъэх. Цӏыф тхьамыкӏэх, си Исус, егъэшӏэрэ шӏункӏым хэтыщтых, ягуркъа къафихьыгъэм хэтых, мыхъо-мышӏагъэхэри апщыныжьых. Уигуж пэчыжьэ тышӏ, ти Тхь, Исускӏэ къытэпӏуагъэхэм татемыгъэкӏ, Исус ишапхъэ дедгъэштэн, Тхьэшхо лъапӏэр къытфэрэзэн. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тхьэм израил цӏыфхэр шъоф нэкӏым къызэрэщигъэнэжьыгъэхэм фэдэу, Адам къытекӏыгъэхэр псэкӏодым щиухъумэхэ шӏоигъу. Сыда израилхэр шъоф нэкӏым имылӏыхьанхэм пае ашӏэн фэягъэр? Ашӏэн фэегъэ закъор Тхьэм уашъом къафыригъэхыгъэ гъомлапхъэр къаугъоизэ ашхыныр ары. Тыдэ къикӏыгъа ахэр къэзгъэнэжьыгъэ кӏуачӏэр? Ежьхэр ара зыкъэзгъэнэжьыгъэр? Хьау, Тхьэр ары къэзгъэнэжьыгъэхэр. Гъаблэмрэ хьадэгъумрэ зызэращаухъумэн кӏуачӏэ ахэм ахэлъыгъэп. Тхьэм уашъом къафыригъэхыгъэ гъомылэр къаугъоизэ зэрашхыщтыгъэм нэмыкӏэу ахэм зыпари ашӏэшъущтыгъэп. Израил цӏыф лъэпкъым фэдэу тэ зэкӏэми тызэрэпсэкӏодышӏэр, псэкӏодым итетыгъорэ Тхьэм ихьыкумрэ защытыухъумэшъунэу амал зэрэтимыӏэр Тхьэм игущыӏэ къытегъэлъэгъу. Израил цӏыфхэм афэдэу пшэхъолъэ шъоф нэкӏыр зэпытымычынкӏи мэхъу, ау ахэмэ хьадэгъум иныбжьыкъу зэрашъхьащытыгъэм фэдэу тэри ар къытшъхьащыт. Тхьэм игущыӏэ пыупкӏыгъ, Тхьэм къытитырэ зыкъэгъэнэжьыкӏэр щызгъэзыеу, ар къызфэзымыгъэфедэрэ пэпчъ ипсэкӏод зэрэхэтэу лӏэнышъ, джэхьнэм машӏом пэхьащт. Ащ узегупшысэкӏэ, Тхьэм угомыуцуагъэмэ, Ащ къурмэн къытфишӏыгъэ тикъэгъэнэжьакӏоу Иисус пхъэтэпэмыхь ошӏымэ, шӏу къызэрэппыщымылъыр гъэнэфагъэ, Тхьэм ихьыкум ыуж джэхьнамэм укӏощт. Ар тхьамыкӏэгъошхоба? Ау хэткӏи къэбарышӏоу щытыр Псэкӏодым тыхэтэу тымылӏэным игугъэпӏэ пытэ Тхьэм къызэрэтитыгъэр ары. Израил цӏыфхэу гъаблэм ригъэзыгъэхэм ашхыщтыр шъоф нэкӏым къызэращыритыгъагъэм фэдэу, тэри мы щыӏэныгъэми егъашӏэми нэшӏущыфэныгъэ тиӏэным пае. Тхьэм гъомылэ къытеты. Сыд фэда а гъомылэу егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр къызпкъырыкӏырэр? Бэдзэрым укӏомэ, къыщыпщэфышъунэу щыта? Хьау, ащ фэдэ гъомылэ щыӏэп. Сыд фэда адэ егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр зыхэлъ а гъомылэр? Ныбджэгъухэр, израил цӏыфхэм мэнн шхыныр шъоф нэкӏым зыщашхыщтыгъэм ыуж илъэс минрэ ныкъорэ фэдиз зытешӏэм, Тхьэм тыкъэзыщэфыжьыгъэр дунаим икъэгъэнэжьакӏо къызэригъэкӏуагъэр тшӏэн фае. Джары Тхьэм цӏыфхэр псэкӏодым итетыгъо, хьадэгъум, хьыкумым ыкӏи джэхьнамым ащыухъумэгъэнхэм пае гъомлапхъэу къытитыгъэр. Къэгъэнэжьакӏор цӏыфэу мы дунаим зытетым ащ къыӏогъагъэм тыгу етыгъэу тежъугъэдэӏу. Мары ащ ыӏуагъэр, Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъурэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъугъэ. Цӏыфмэ щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъур сэры. Шъуятэжъхэм шъоф нэкӏым мэнн шхыныр щашхыщтыгъ, ау щытми лӏагъэх. Ау уашъом къехыгъэ хьалыгъур мары, зыгорэм ар ышхымэ лӏэжьыщтэп. Цӏыфмэ щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъоу уашъом къехыгъэр сэры. А хьалыгъум щыщ зышхырэр егъашӏэми щыӏэщт. Дунаим ицӏыфхэм щыӏэныгъэ яӏэ згъэхъуным пае хьалыгъоу стыщтыр сэ спкъы ары. Садэжь къакӏорэр мэлэкӏэ лӏэжьыщтэп, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр егъашӏэми псыфалӏи лӏэжьыщтэп. Ныбджэгъухэр, Израил илъэпкъхэу псы зыдэщымыӏэ пшэхъолъэ шъоф нэкӏым итыгъэхэр гъаблэм ымыгъэлӏэнхэм пае Тхьэм ахэмэ гъомлапхъэр уашъом къафыригъэхызэ зэрафэгумэкӏыщтыгъэр мыщ ыпэрэ къэтыным щызэхэшъодгъэхыгъ. Ащ дакӏоу зэрэтлъэгъугъэмкӏэ, Израил цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэрэ шъыпкъагъэрэ икъоу зэрямыӏагъэхэм къыхэкӏэу чэзыу-чэзыукӏэ Тхьэр агъэгубжыщтыгъэ. Непэрэ къэтыныр зэхьылӏагъэр Тхьэм Израилым ицӏыфхэм пшэхъолъэ шъоф нэкӏым закъыщыфигъэлъагъуи, Ежь ихэбзэ лъапӏэ къызэраритыгъэр ары. Зыфэдгъэзэн Тэуратым щыщ тхылъэу Къикӏыжьыныр зыфиӏорэм ияпшӏыкӏубгъонэрэ шъхьэ. Мары ар къызэригъажьэрэр. Израил цӏыфхэр Мысырым къызикӏыжьыгъэхэм ыуж мэзитӏу къабзэ зытешӏэм, Синай шъоф нэкӏым ахэр нэсыгъэх. Тыда Мосэрэ израил цӏыфхэмрэ шъоф нэкӏым къыщакӏухьэзэ зынэсыгъэхэр? Ахэр Синай къушъхьэм къекӏолӏагъэх. Адэ Тхьэр апэрэу къеджи, мыстырэ пэрэжъые куандэу машӏом хэтым къыхэгущыӏыкӏи къызыдэгущыӏэм, Мосэ зыдэщыӏэгъэ чӏыпӏэр шъо къэшъошӏэжьа? Джа Синай къушъхьэ дэдэм дэжь. А къэбарыр къэшъошӏэжьа? Сицӏыф лъэпкъ Мысырым хьазабэу щищэчырэр сэ къэслъэгъугъэшъ, ар къиным къыхэсщыжьынэу сэкӏо. Арышъ, фирхьауным дэжь ори узгъэкӏощт. Сэ усигъусэщт. Сэ узэрэзгъэкӏуагъэм инэшанэу, цӏыф лъэпкъыр Мысырым къызипщыжькӏэ, мы къушъхьэм Тхьэм шъхьащэ щыфэшъушӏыщт. Адэ Тхьэм Мосэ къызэригъэгугъагъэхэр зэкӏэ ыгъэцэкӏэжьыгъа? ӏо хэмылъэу. Тыда Мосэ Тэуратым итэу тыкъызэджагъэм тетэу къыздэкӏуагъэр? Илъэс тӏокӏитӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ машӏом хэт куандэм къыхэгущыӏыкӏи къызыдэгущыӏэм, Тхьэм къызэрэриӏогъагъэм фэдэу Мосэрэ зицӏыфышъхьэ пчъагъэ бэгъогъэ Израил лъэпкъымрэ Синай къушъхьэ лъапсэм дэжь щытхэу тэлъэгъу. Цӏыф лъэпкъыр Мысырым къызипщыжькӏэ, мы къушъхьэм Тхьэм шъхьащэ щыфэшъушӏыщт. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ыӏогъэ лъэпкъ ымыгъэцакӏэу къыгъэнэжьрэп. Ащ игущыӏэ жьыр ыгъэсысрэ къодыеп, бэ тешӏэн е макӏэ тешӏэн, ау ыӏуагъэр егъэцэкӏэжьы. Тхьэм инэшанэхэр зыфэдэхэр дэгъу дэдэу тегъашӏэх Ащ игущыӏэ. Зэрэцыхьэшӏэгъур, шъыпкъэм ипытапӏэу, тиухъумэкӏошхоу зэрэщытыр Ащ теджэ къэси къыхэтэгъэщы. ӏахьышӏур Тхьэми цӏыфхэм афигъэхьазырыгъ, а ӏахьышӏури шӏэхэу къыднэсыщт. Мыкӏодыжьын ӏахьышӏур Тхьэм къытитыгъ, аущтэу ошъогум ти Тхьэ къытщыфеухъумэ. ӏахьышӏур дгъотын фаеба? Адэ сыда тэ тшӏэщтыр? Тэ ти Тхьэ мэгуӏэжь ыгъэхьазырыгъэ чӏыпӏэр, адэ тэ бэрэ ащ тегупшысэщта? Таущтэу ӏахьышӏур къэдгъотыщта? Хэт етӏомэ ащ тищэщта? Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэм тылъэхъуа? Таущтэу ар къызӏэкӏэдгъэхьащта? Ары, Христос къэкӏуагъ, типсэкӏодшӏагъэхэр ттырихыгъ, ылъ къабзэкӏэ титхьакӏыгъ, ӏахьышӏур инэу къытитыгъ. Христос тфигъэнэфэгъэ ӏахьышӏур дгъэкӏодыщтэп, дунаим тытетыфэ дгъэлъэпӏэщт, уашъом тыкӏожьми ар тигъусэщт, тиӏахьышӏу ащ къыщытитыжьыщт. Исус ицӏыфхэм зэкӏэми тызэӏукӏэщт, чӏыпӏэу къытфигъэхьазырыгъэм тырищэлӏэщт, ежь къытхэтэу тыгушӏожьыщт, орэд лъапӏэри къыщызэдэтӏощт. Мэлэӏич пстэуми тахэтыщт, Тхьэм ищытхъуи едгъэхъущт, Тятэ лъапӏэри къытпэгушӏотэщт, зы бын, зы псэу тызэдэпсэущт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъу фэтэшӏы. Тхьэм джыри Мосэ зыкъызэрэфигъэлъэгъуагъэмрэ Исраил ицӏыф лъэпкъ Синай къушъхьэм дэжь ар къызэрэщыдэгущыӏагъэмрэ дгъэунэфынхэм пае Тхьэм игущыӏэ иеджэн лъыдгъэкӏотэн. Мосэ Тхьэм ыдэжь къушъхьэм дэкӏоягъ. Арти Зиусхьаныр къушъхьэм къыщыгущыӏи, ащ къыриӏуагъ, Якъубэ ибынхэми, Исраил цӏыфхэми мыщ фэдэу яӏу, Мысырым есшӏагъэри, бгъэжъ тамэхэм шъуатесэу шъукъэсхьызэ, садэжь шъукъызэрэсщагъэри шъо шъулъэгъугъэ. Арышъ, зэпстэумкӏи сэ сӏорэм шъукъедэӏу, зэзэгъыныгъэ лъапӏэр жъугъэцакӏэмэ, цӏыф лъэпкъ пстэухэмэ шъо закъор ары сэ симылъку лъапӏэу къахэсхыщтыр. Сыда пӏомэ чӏыгур зэрэщытэу сэ сий, ау шъо шъушэуджэн лъапӏэхэу, шъулъэпкъ лъапӏэу шъущытыщт. Джар израил цӏыфхэм яӏу. Мосэ къехыжьи, лъэпкъым инахьыжъ упчӏэжьэгъухэм къяджи, ахэм ариӏонэу Зиусхьаным унашъо къыфишӏыгъэхэр ариӏожьыгъэх. Цӏыфхэм зэдырагъаштэу къаӏуагъ, Зиусхьаным къыӏуагъэр зэкӏэ дгъэцэкӏэщт. Ныбджэгъухэр, израил цӏыфхэм Тхьэм джэуапэу ратыжьыгъэр зэхэшъухыгъ. Ахэмэ аӏуагъ, Тхьэм къыӏуагъэр зэкӏэ дгъэцэкӏэщт. Адэ шъыпкъэр аӏуагъа? Яӏуагъэ къагъэшъыпкъэжьынэу Тхьэм иунашъохэр агъэцэкӏэнхэу амал ахэм яӏагъа? Ежь Тхьэм израил цӏыфхэм къариӏуагъэхэр зэкӏэ агъэцэкӏэнхэ зэрамылъэкӏыщтыр дэгъоу ышӏэщтыгъэ. Шъыпкъэмкӏэ ар зыфэягъэр ежь шӏоигъор ашӏэн зэрамылъэкӏыщтым, зэрэпсэкӏодышӏхэм ыпашъхьэ щеуцолӏэжьынхэшъ, псэкӏодышӏхэм якъэщэфэжьакӏоу къэкӏощтыр ашӏошъ агъэхъуныр ары. Тхьэм къызэригъэгугъагъэхэр ашӏошъ зэрэхъугъэм пае, ятэшхохэу Ибрахьимэ, Исхьакъ, Якъубэ япсэкӏодшӏагъэхэр ащ къафигъэгъугъэх. Тхьэр Израил илъэпкъи ишӏошъхъуныгъэкӏэ къыфигъэгъунэу фэягъ. Зыкъэгъэнэжьыгъэным игъогоу Тхьэм хихыгъэр шӏошъхъуныгъэм, Тхьэми зыкъэгъэнэжьыкӏэ амалэу ащ рихъухьагъэми афытиӏэ шӏошъхъуныгъэм апхырэкӏы. Ащ ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Галатие хэкум исхэм тхылъэу афитхыгъэм итхагъ: Тэурат хабзэм итхэм ягъэцэкӏэн игъогукӏэ Тхьэм ыдэжькӏэ зыми шъыпкъагъэ зэримыӏэр нафэ. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ зиӏэр псэущт. Ау Израил ицӏыф лъэпкъ ежь иамалхэмкӏэ Тхьэм ыпашъхьэ шъыпкъагъэ зэрэщыриӏэным щыгугъыгъ. Сыдэу хэукъощтыгъэха ахэр? Тхьэм ыгу зэрэхагъэкӏыгъэ пчъагъэр ахэмэ ащыгъупшэжьыгъ. Тхьэм ыпашъхьэ псэкӏодышхо зэрэщыряӏэр ахэм къагурыӏощтыгъэп. Къашӏошӏыщтыгъэр псэкӏодым ащ фэдизэу мэхьанэ имыӏэу ары. Ау япсэкӏод хьыкум тезышӏыхьащт Тхьамкӏэ ар псэкӏодышхоу щыт. Тхьэр лъэпӏэ дэдэкӏи щыкӏэгъэнчъ. Арышъ, щыкӏагъэ зиӏэ ӏофхэр ащ тэрэзкӏэ ыштэхэрэп. Ау израил цӏыфхэм ар джыри къагурыӏощтыгъэп. Джары зыщыгугъыжьхэу ахэмэ зыкӏаӏуагъэри, Тхьэм къыӏуагъэр зэкӏэ тшӏэщт. Ау къариӏуагъэр зэкӏэ зэрамышӏэшъущтыр ахэм къаригъэлъэгъунэу Тхьэр фэягъ. Ныбджэгъухэр, израил цӏыфхэм язакъоп Тхьэм зыдигъасэу зыдипӏухэрэр. Дунаим тет цӏыф лъэпкъ пстэури Иисус икъурмэн лъапӏэкӏэ ащ къыгъэнэжьыгъэхэшъ, щытхъушхор фэшъуаш. Шэйтаным ихьапс тыдэмысэу, Тхьэу лъапӏэм нахьышӏоу тфыхихыгъэм тызэрэфэкӏоным иамалхэри къытитыгъэх. Мэфэ гушӏуагъор Исус къыситыгъ, зэкӏэми анахь гушӏуагъо къычӏэкӏыгъ. Шъукъыхахь непэ а гушӏуагъом, сигушӏуагъо инэу икъугъ. Тхьэм игущыӏэхэр зэхэтхыгъэх, гушӏуагъокӏэ ахэр къэтштагъэх, тыщэӏэфэ а гушӏуагъом тыхэтыщт, къыхахьэри гъэшӏэным щыӏэщт. Уашъом игушӏогъошхор щыӏэщт. Псэкӏодышъэ цӏыфым Исус къылъыкӏуагъ, гъэрэ зыӏыгъым къытӏупщыгъ, мыхъо-мышӏэм ар къыхэкӏыгъ. Джыри зы нэбгырэ Тхьэр къылъыкӏуагъ, къащти лъэшэу шэйтаным кӏагъ, цӏыфыр гушӏом хэтэу къэнагъ, Тхьэри ащ къыпэгушӏотагъ. Шъукъеблагъэх, сикӏалэ, сипшъашъэхэр, Тхьэр зэкӏэми тэ къытаджэ. Джэмакъэ къэӏурэм зыхэшъумыгъэн, тыгушӏо Тхьэм тыпэгъокӏын. Гупсэф шӏагъо ащ къытитыгъ, тлъакъомэ пытэу татыригъэуцуагъ. Гушӏогъо пэгъокӏыр къытитын, иджэнэт лъапӏи Тхьэм тищэжьын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тхьэр ищытхъушхорэ илъэпӏагъэрэкӏэ Синай къушъхьэм къышъхьащыуцуи, Израил лӏакъохэм унэшъуипшӏыр къызэрафыригъэхыгъэр тлъэгъуным пае, тхылъ лъапӏэм иеджэн лъыдгъэкӏотэн. Зиусхьаным Мосэ къыриӏуагъ, Цӏыфхэм адэжь кӏо, ахэмэ непи неущи зарагъэкъабз, ящыгъынхэр арэгыкӏхи, ящэнэрэ мафэм зыфарагъэхьазыр, сыда пӏомэ ахэмэ янэрылъэгъоу Зиусхьаныр Синай къушъхьэм къышъхьащыхьащт. Цӏыфхэм апае къушъхьэм къыдекӏокӏэу гъунапкъэ гъэнафи, ахэмэ яӏу. Къушъхьэм шъузэрэдэкӏоеными, ащ ылъапсэ шъузэрэнэсыными шъуафэсакъ. Хэтми къушъхьэм ӏакӏэ нэсырэм ӏо хэмылъэу хьадэгъур къыфэдгъэсыщт. Ар мыжъорыокӏэ е щабзэкӏэ аукӏыщт. Ащ ӏакӏэ унэс хъущтэп. Орэ цӏыфы е орэ хьайуан фаеми, ар щыӏэжьын фитэп. Тӏыбжъэм къепщыхэу макъэ къызагъэӏукӏэ ары ныӏэп ахэр къушъхьэм къыдэкӏоенхэ зыфитхэр. Ныбджэгъухэр! Мыщ ыпэрэ къэтыныр къызщытыухыгъагъэр шъугу къэдгъэкӏыжьын. Тэуратым щыщ тхылъэу Къикӏыжьыныр зыфиӏорэм ияпшӏыкӏубгъунэрэ шъхьэ итэу тыкъеджэгъагъ. Зиусхьаным Мосэ къыриӏуагъ, Цӏыфхэм адэжь кӏо, ахэмэ непи неущи зарэгъэкъабз. Ящыгъынхэр арэгыкӏхи, ящэнэрэ мафэм зыфарэгъэхьазыр, сыда пӏомэ ахэмэ янэрылъэгъоу Зиусхьаныр Синай къушъхьэм къышъхьащыуцощт. Цӏыфхэм апае къушъхьэм къыдекӏокӏэу гъунапкъэ гъэнафи, ахэмэ яӏу, Къушъхьэм шъудэкӏоенми ащ ылъапсэ шъунэсынми шъуафэсакъ. Хэтми къушъхьэм ӏакӏэ нэсрэм ӏо хэмылъэу хьадэгъур къыфэдгъэсыщт. Ар мыжъорыокӏэ е щабзэкӏэ аукӏыщт. Ащ ӏакӏэ унэс хъущтэп. Орэцӏыфы е орэхьайуан фаеми, ар щыӏэжьын фитэп. Тӏыбжъэм къепщыхэу макъэ къызагъэӏукӏэ ары ныӏэп ахэр къушъхьэм къыдэкӏоенхэ зыфитхэр. Израил цӏыфхэр Тхьэм Синай къушъхьэм дэжь зэрэщыӏукӏагъэхэр Тхьэм игущыӏэ къызэритхырэм тыкъеджэн. Ящэнэрэ мафэм ипчэдыжь шыблэр къэгъогъуагъ, шыблэ хъопскӏыр къыхэлыдыкӏыгъ, ӏугъор ӏужъоу къушъхьэм ышъхьагъ итыгъ, сырынэ мэкъэхъушхор къэӏугъ. Мосэ цӏыфхэр Тхьэм пэгъокӏынхэу уцупӏэм къыдищхи, ахэр къушъхьэ лъапсэм дэжь ыгъэуцугъэх. Синай къушъхьэр ӏугъом чӏигъэбылъыхьэгъагъ, сыда пӏомэ Зиусхьаныр машӏом хэтэу ащ къыщехыгъагъ. Хьакум фэдэу ащ ӏугъор шъхьащихыщтыгъэ. Къушъхьэр зэрэщытэу тӏыгурыгущтыгъэ, сырынэ мэкъэхъур нахьи нахь лъэшэу къэӏущтыгъэ. Мосэ гущыӏэщтыгъэ, Зиусхьанми шыблэ гъуагъокӏэ джэуап ащ къыритыжьыщтыгъэ. Зиусхьаныр Синай къушъхьэм ышыгу къышъхьащыуцуи, ащ дэкӏоенэу Мосэ къеджагъ. Мосэ ащ зыдэкӏуаем, Зиусхьаным къыриӏуагъ, Ехыжьи, Зиусхьаным еплъынхэм пае гъунапкъэу жъугъэнэфагъэм къыблэмыкӏынхэу цӏыфхэм яӏу, армырмэ лӏэщтыхэшъ. Зиусхьаным благъэу екӏолӏэрэ къурмэнышӏхэми заукъэбзын фае, армырмэ Зиусхьаным ахэр ыгъэпщынэщтых. Мосэ къехыжьи цӏыфхэм ариӏуагъ, Мы гущыӏэхэр Зиусхьаным къыӏуагъэх, Сэри пщылӏыпӏэу Мысырым укъизыщыжьыгъэ уи Зиусхьанэу Тхьэр. Сэщ нэмыкӏ горэ тхьэ зыпари уерэмыӏ, тхьэ нэпцӏхэр умышӏых, сыда пӏомэ Сэры уи Зиусхьанэу Тхьэр. Уи Зиусхьанэу Тхьэм ыцӏэ пкӏэнчъэу къэмыӏу, сыда пӏомэ Ежь ыцӏэ пкӏэнчъэу къэзыӏохэрэм пщыныжь атыримылъхьэу Зиусхьаным зыпарэми фигъэгъущтэп. Шэмбэт мафэр угу игъэлъ ыкӏи гъэлъапӏэ. Уятэрэ уянэрэ шъхьэкӏэфэныгъэ афэшӏ. Цӏыф умыукӏы. Уишъхьэгъусэ нэмыкӏ укӏымыгъу. Умытыгъу. Шыхьат нэпцӏэу умыуцу. Уилъэпкъэгъу, уигъунэгъу ишъузи, ипщылӏи, ипщылӏ бзылъфыгъи, ицуи ищыди, уигъунэгъу ием щыщ горэми уемынэцӏ. Цӏыфхэм шыблэ макъэр зэхахи, шыблэ хъопскӏыр алъэгъуи, Сырынэм ымэкъэхъушхо зэхахи, къушъхьэр машӏом зэрэхэтыр къызалъэгъум, щынэм къыхэкӏэу къэкӏэзэзыгъэх, чыжьэкӏэ къэуцугъэх. Ныбджэгъухэр, а зэманым изакъоп, мы уахътэми Тхьэр цӏыфхэм къадэгущыӏэ. Апэрэ цӏыфэу къыгъэшӏыгъэхэ Адамрэ Хьаумрэ ар къадэгущыӏэщтыгъэ. Мы зэманми игущыӏэ лъапӏэкӏэ къыддэпсалъэ. Къэтэдж, уахътэр къэсыгъ, угу ушкъоигъэр гъэпытэжь. Игъо къэсыгъ, Исус къыоджагъ, къэтэдж, джэмакъэр о къыоӏугъ. Джэмакъэр о блэмыгъэкӏ, кӏэдэӏукӏ джыри зэ ар къыоӏумэ. Исус къыоджагъ, ымакъэ зэхэпхыгъ, къэтэдж умышъхьахэу, уахътэр блэмыгъэкӏ. Тхьакӏумэ жъажъэу щымыгъэт. Къэтэджи, Тхьэшхом уанэӏу фэгъаз, Исус инэу о къыпфэраз, иджэмакъэ о зэхэпхыгъ. Укӏэмыгъожь ыкӏи узэкӏэмыкӏожь. Рэзэныгъэ пхэлъэу Исус игъогу техь. Жьыбгъэ шъуерэм зыкъемыгъэгъащт, хыдзэ псыдзэшхом о къыхэкӏыжь. Исус къыоджагъ ибын ухъунэу, Тхьэшхом ащ уфищэжьыщт инэу. Уипсэкӏодхэм афыкӏэгъожь, ишӏулъэгъукӏэ узэрищэщт икъу. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Аужырэ къэтынитӏум яхьылӏагъэу зэфэхьысыжьхэр джы къэтшӏыщтых. Тхьэм къариӏуагъэр зэкӏэ агъэцэкӏэнэу израил цӏыфхэм зэраӏогъагъэр къэшъошӏэжьын фае. Тхьэм илъэпӏагъэ къырадзэщтыгъэпти, ахэмэ джаущтэу аӏуагъ. Ежьхэм ашӏэрэмкӏэ Тхьэр зыгорэущтэу къызфагъэшӏунэу ары къызэрашӏошӏыщтыгъэр. Ау Тхьэр Синай къушъхьэм ышыгу къызащыфэлъагъом, ягупшысакӏэ псынкӏэ дэдэу зэблахъужьыгъ. Шыблэу гъуагъорэр зэхахи, шыблэ хъопскӏымрэ ӏугъор зышъхьарыт къушъхьэмрэ алъэгъухи, Зиусхьаным ымакъэу къэӏурэр, унэшъуипшӏыр зызэхахым, зэкӏакӏохи Мосэ раӏуагъ: О тэ къыддэгущыӏи, тэ тыкъыодэӏущт, ау тымылӏэным пае Тхьэр къыддэрэмыгущыӏ. Джаущтэу Израилым илъэпкъ Тхьэм илъэпӏагъи ежьхэр ащ екӏолӏэнхэ зэрамылъэкӏыщтри къыгурыӏохэу ригъэжьагъ. Синай къушъхьэм ылъапсэ дэжь Тхьэр узышхырэ машӏом фэдэу Тхьэм игущыӏэ къызэриӏорэм ишъыпкъагъэ икъукӏэ израил цӏыфхэм агъэунэфыгъ. Тхьэу лъапӏэм ыпашъхьэ итхэу ахэм гумэкӏыгъо гори ямыӏэу аӏон алъэкӏыщтыгъа? Ау израилхэм ӏофышхо зэрэхэтхэр къагурыӏуагъ. Тхьэм илъэпӏагъэрэ ащ иосыетхэм япхъэшагъэрэ къызыхашӏагъ ахэмэ ежьмэ ямылъэпӏагъэрэ Тхьэм ихэбзэ зэтегъэпсыхьагъэхэр зэрафэмыгъэцэкӏэшъущтхэмрэ. Машӏом пэӏут къэкӏырэ уцым фэдэу ахэмэ закъыщыхъугъ. Сыда адэ мыщ дэжьым шъо къызыхашъушӏэрэр? Тхьэр зэрэлъапӏэм шъукъеуцуалӏа? Шъугухэмрэ шъуиӏофхэмрэ Тхьэм ыпашъхьэ зэрэщымытэрэзхэми зэрэлъыкӏэмыхьэхэрэми шъукъеуцуалӏа? Хьауми израил цӏыфмэ афэдэу гумэкӏыгъо зыпари щыӏэп, Тхьэр къызкӏэдэурэр зэкӏэ тшӏэщт. Дэгъоу тызэрэзекӏорэмкӏэ Тхьэм пэблагъэ зытшӏыщт, шъуӏозэ шъогупшысэмэ шӏэ? Ау зытетымкӏэ ащ фэдэу ежь Тхьэр гупшысэрэп. Зызыуцӏэпӏыжьыгъэр, псэкӏодым зэлъикӏугъэр къэбзэ дэдэм ыкӏи шыихъым игъусэн ылъэкӏыщта? Хьау. Ащ фэдэу лъапӏэу щытым уригъусэным пае шӏу закӏэу узэхэлъын фае. Зыфатӏорэр къыжъугурэӏуа? Хьауми хьыкум шӏыгъо уахътэм ӏоф дэгъоу шъушӏагъэхэм зыгорэущтэу шъуагъэкъэбзэжьынышъ, адрэ бзэджагъэу шъушӏагъэхэм яхьазаб шъутырахыжьынэу къышъушӏошӏа? Аущтэу щытыгъэмэ, Тхьэр шъыпкъагъэ зыхэлъ хьыкумышӏэу щытыныгъэпи. Укӏакӏохэм зэрэукӏакӏохэр къязыӏоу, ау ӏофышӏу горэхэу зэгорэм ашӏагъэмэ апае ахэр къэзытӏупщыжьыхэрэм сыд шъо ешъуӏолӏэщтыгъэр? Ащ фэдэм зэфагъэ зыхэмылъ, шъыпкъагъэм тетэу ӏофыр зэхэзымыфырэ хьыкумышӏкӏэ игугъу тшӏыщтыгъэ. Ныбджэгъухэр, Тхьэр шъыпкъагъэ зыхэлъ хьыкумышӏ, псэкӏодыр ымылъэгъу фэдэу ащ зишӏын ылъэкӏыщтэп. Дунаир хьыкум зышӏырэ Тхьэм шъыпкъэ нэмыкӏ ышӏэрэп. Ныбджэгъухэр, ар шӏэгъо дэдэба? Баи тхьамыкӏи Тхьэр зэкӏэми къытфэзаф. Къуалъхьэ ептынышъ, бзэджашӏэм къылэжьыгъэ пщыныжьыр тыребгъэхынэу ар щытэп. Хэти илажьэм, щэӏэфэу къылэжьыгъэм тетэу фэшъуашэр регъэгъотыжьы. Тыгу хэзгъэкӏхэрэм, зизэрар къытэзгъэкӏхэрэм, джэгъогъоу тиӏэхэм, Тхьэм ыдэжькӏэ тэплъэмэ, пшъэдэкӏыжь зэрядгъэхьыным тыдэмыгузажъомэ, тыгу илъ шъхьакӏор, тызхэт гукъаор, гукӏаер ащ ихьыкум ищэчалъэ тетлъхьэхэмэ, типыйхэм тэ ятымышӏэшъущтыр тэщ нахь дэгъужьэу ащ къаришӏэщт. Джащ пае щыӏагъэ къызхэдгъэфэнышъ, Тхьэм ышӏэщтым тыпэплъэн фае. Исус седэӏугъэп. Тхьамыкӏэгъо тӏокӏищ къысэхъулӏагъ. Исус седэӏугъэп. Тхьамыкӏэгъо тӏокӏищыр къыспэуцугъ. Лъэш дэдэу сэ сыпшъыгъ. Сшӏэщтыр сымышӏэу сыкъэнагъ. Исус седэӏугъэп сэ. Тхьамыкӏэгъо тӏокӏищым зыкъысащэкӏыгъ. Гур къыгъэцӏыкӏу, гузэжъогъушхо сыхэфагъ. Зызфэзгъэзэщтыр сымышӏэу сыкъэнагъ. Зыздэзгъэзэщтыр сэ сымышӏах, къин щэчыпӏэм сэ сихьагъ. Дунаим икӏахьыгъэкӏэ сырыкӏомэ, Тхьэшхор ащи щыщыӏ. Дунаим ишъобгъуагъэкӏэ зызгъазэмэ, ащи Тхьэшхор щыщыӏ. Исус сэ седэӏугъэп. Зызгъэбылъынэу сэ сежьагъ. Тхьамыкӏэгъо тӏокӏищым сахэкӏынэу, сежьагъ сэ къэсымыгъэзэжьынэу. Сыплъэмэ нэфынэр сэлъэгъу, Исус икъащ нэф къэшӏэтыгъ. Сынэ къыкӏэджагоу ар къысшъхьащыхьагъ, ыӏэ инхэмкӏэ сызэкӏиубытагъ. Сигоныхьэ пстэури Исус тырихыгъ, тхьамыкӏэгъо тӏокӏищыр ӏуигъэкӏотыгъ. Къыспэкӏэмыфэжьынхэу ӏуигъэзыкӏэу, сыгушӏоу Исус зыфэзгъэзагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тхьэр зэпстэури зышхырэ машӏу. Адам къытекӏыгъэ пстэуми яӏоф дэгъухэр уц гъугъэм фэдэх ныӏэп. Тэ зызэрэтшӏодэгъужьымкӏэ хьыкум лъапӏэм имашӏо тыпыщытын тлъэкӏыщтэп. Израил цӏыфхэр Тхьэм имашӏоу Синай къушъхьэм шъхьащытыгъэм благъэу екӏолӏэнхэу, Тхьэр зыдэщыӏэгъэ къушъхьэм дэкӏоенхэм пылъыгъэха? Шыблэу гъуагъорэм, шыблэ хъопскӏэу къыхэлъэтырэмэ агъэтӏыгурыгущтыгъэу, ӏугъор зышъхьащихщтыгъэ къушъхьэм благъэу екӏолӏэнхэ алъэкӏынэу лӏыгъэ икъу ахэмэ ахэлъыгъа? Хьау, ахэр чыжьэкӏэ щытыгъэх, лъэшэу зэрэщынэхэрэм пае кӏэзэзыщтыгъэх, Тхьэм илъэпӏагъэрэ илъэшыгъэрэ къызэрагъащтэхэрэм къыхэкӏэу ащыщ горэми къушъхьэм дэжькӏэ зы лъэбэкъу ыдзын ылъэкӏыщтыгъэп. Ау ащ фэдэу зэрэщынэщтыгъэхэр ежьхэмкӏэ дэгъугъэ. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ зэритэу акъылышӏугъэр Зиусхьаным ищынагъо къыщежьэ.